ברעכנדע נייעס פון די לעצטע 24 שעה יעדן אינדערפרי, צוגעשטעלט צו אייך דורך Yiddish 24 On Edge. א גוטע וואך, איך בין דא מיט ברעכנדע נייעס היינט מוצאי שבת קודש פרשת ויחי י ד טבת תשפ ו On Edge, מיין נאמען איז גערשי שווארץ איך בין אייער host On Edge מיט ברעכנדע נייעס, מען האט מיר געכאפט! אבער קודם כל פאר איך זאג וועמען מען האט געכאפט, לאמיר באדאנקען Protobyte, ווייל דו ווייסט שוין ווער דאס איז, אז דו האסט נאכנישט געכאפט ווער Protobyte איז געב אהער אלע מיינע נייעס און אלע מיינע episodes ביז יעצט, וועסטו וויסן וואס Protobyte איז, לאמיר באדאנקען, געבטס אים א call אויף 845 354 1237 דאס איז Protobyte, זיי מאכן websites, applications, דו ווייסט שוין. דער דיקטאטאר פון ווענעזועלא געפינט זיך אין handcuffs, ער געפינט זיך יעצט אין אמעריקע, מען האט אים געכאפט. היינט פארטאגס זענען special אמעריקאנע כוחות אריינגעפלויגן קיין קאראקאס וואס איז אין ווענעזועלע, און זיי האבן איבערגעפאלן א מיליטערישע פעסטונג און געכאפט ניקאלאס מאדורו. פרעזידענט טראמפ זאגט מיט שטאלץ היינט אז elite Delta Force soldiers האבן איבערגעפאלן דעם פאלאץ מיט א שטורעם בשעת מאדורו מיט זיין ווייב סיליא זענען געשלאפן. טראמפ זאגט אז דער דיקטאטאר האט פרובירט אריינצולויפן אין א שטאלענעם פארזיכטן צימער, א safe room, א אייזערנע צימער, אבער ער האט נישט מצליח געווען, ער איז נישט געווען גענוג שנעל צו פארמאכן דאס טויער, ביז די אמעריקאנער טרופן זענען שוין anyway געשטאנען דארטן גרייט מיט אזעלכע גרויסע כלים דורכצוברעכן אזעלכע ווענט. אבער זיי האבן עס נישט געדארפט נוצן צום סוף. די גאנצע operation האט געדויערט ווייניגער ווי 30 מינוט. קיין איין אמעריקאנער soldier איז נישט אומגעקומען דורכאויס די operation. מען האט ארויסגעפירט דעם מאדורו פון ווענעזועלע מיט א העליקאפטער צו די USS Iwo Jima, א קריגס שיפל וואס האט געווארט דארטן פאר אים אין די קאריביען ים. פון דארטן האט מען אים געפירט קיין ניו יארק. ער האט געלאנדעט היינט נאכמיטאג ביי די Stewart Air National Guard Base. באריכטן געבן איבער אז ער ווערט געהאלטן ווערן ער גייט געהאלטן ער ווערט יעצט געהאלטן דערווייל אין די Metropolitan Detention Center תפיסה אין ברוקלין, דא אין ברוקלין ביי אונז אין שטאט, אונטער אונטער די זאהראן מאמדאני די נייע mayor ווער ס'געדענקט איז געווארן mayor פון ניו יארק סיטי יעצט יא נישט לאנג צוריק, און ער האט טאקע געשיקט א message פאר פאר דאנאלד דזשעי טראמפ זאגט אז ער גלייכט נישט די operation ער האט עס נישט ליב וואס ער האט געטון, און אסאך אפאזיציע פירער האבן אויך געזאגט די זעלבע message, דאס איז די זעלבע תפיסה וואס האלט גאר געפערליכע פארברעכער און טעראריסטן. די attorney general פעם באנדי האט היינט ארויסגעגעבן די קלאגעס. זי זאגט אז מאדורו האט אנגעפירט א narco טעראריזם רינג וואס האט פארפלייצט די אמעריקאנער גאסן מיט קאוקעין פאר 25 יאר. ער קען באקומען life אין תפיסה. קיינמאל נישט ארויסגיין פריי פאר א גאנץ לעבן. די איבערפאל איז פארגעקומען פונקטליך 36 יאר נאכדעם וואס אמעריקע האט געכאפט דעם דיקטאטאר פון פאנאמא, מאנועל נאריעגא. פאר יארן לאנג האט אמעריקע אנגעבאטן א פרייז פון 25 מיליאן דאלער פאר ווער עס העלפט כאפן דעם מאדורו. היינט איז די יאגד, די chase פאריבער. יא. קיצור, מער נישט קיין ווענעזועלע. פון היינט און ווייטער איז עס ווען איז ער וועלא, דזשעילא, ווען גייט ער זיין אין jail? דאס איז נישט קיין, אויב דו לאכסט נישט דעמאלטס איז עס נישט קיין joke. אויב אזוי, וואס גייט זיין טאקע מיט די oil יעצט? די Venezuelan oil, גייט אמעריקע איבערנעמען די גאנצע oil דארטן? די קורצע ענטפער איז פאר יעצט יא. פרעזידענט דאנאלד דזשעי טראמפ זאגט אז די אמעריקאנער רעגירונג גייט פירן ווענעזועלע ביז אויף ווייטערדיגע מעלדונגען. ער זאגט אז דאס איז נאר צייטווייליג, נאר ביז דאס לאנד וועט זיין גענוג פארזיכערט פאר א נייע רעגירונג, אבער ער האט קלאר געמאכט אז ער געטרויט נישט די די יעצטיגע אפאזיציע פירער וויבאלד זיי איבערנעמען יעצט די זאך האבן נישט האבן נישט די יכולת איבערצונעמען אזא לאנד, so ער קען נישט, האט ער ספעציפיש ארויסגעברענגט אז מאריא קארינא דער וואס האט יעצט געוואנען די Nobel Peace Prize, יא דער האט געדענקט זי האט אפילו גערופן טראמפ זאגן אז זי deserve ט עס נישט און ער deserve ט עס, די באקאנטע opposition פירערין איז נישט גרייט צו פירן דאס לאנד יעצט, אנשטאט דעם וועט א גרופע אמעריקאנע חברה, אריינגערעכנט דעם Secretary of State מארקא רוביאו, ער וועט פירן דאס די לאנד יעצט מיט די מיליטער צוזאמען מיט די זיי גייען זיין בעלבאס אויפן לאנד. וואס גייט זיין מיט די oil טאקע? אה, די פלאן איז גאר פשוט. טראמפ זאגט אז אמעריקע, אמעריקאנע oil companies גייען אריינגיין און גייען אריין cash ן דארטן. ער זאגט אז זיי גייען אויסגעבן ביליאנען דאלארן צו פאררעכטן די צובראכענע pumps און די און די און די pipes דארטן. נאכדעם וועלן זיי פארקויפן די oil פאר אסאך געלט פאר די גאנצע וועלט און מאכן דאס געלט. טראמפ זאגט אז די געלט גייט גענוצט ווערן אויך צו אפצאלן די companies און צו העלפן די פאלק אין ווענעזועלע. ער טענה'ט אז אויב אמעריקע וואלט זיך פשוט אפגעטראגן פון דארטן און גארנישט געלאזט און געלאזט דאס לאנד גיין, וואלט דאס לאנד געהאט zero chance צו זיך צוריקצושטעלן אויפן פיס נאכדעם מאדורו האט עס שוין חרוב געמאכט אליינס. דערווייל פליט נאך די ווענעזועלע פאן איבער די לופטן אין ווענעזועלע, אבער די באפעלן קומען פון פון פלארידע יעצט, יא, נישט פון די ווייט האוז, פארשטייסט? אונטער נייע פירערשאפט. קיצור, זעלענסקי האט היינט ארויסגעלייגט א message, זאגט ער אז אויב ס'געשען טאקע צו מאדורו קען עס געשען, ווייס ניין, אויב אויב זיי האבן געכאפט מאדורו ווייסן זיי שוין וואס זיי דארפן טון next זאגט ער, אלס א דיקטעיטאר, יא. און רעדנדיג פון dictators, די יעצטיגע מצב אין איראן איז געפערליך, די עולם, ווייס נישט די עולם ווייסט, מען האלט דא מיט אז ס'טוט זיך דארטן פראטעסטן אקעגן די רעזשים, זיי טרייען צו באפאלן די יעצטיגע דיקטעיטאר, אויב אמעריקע טוט דאס קען זיי אפשר אויך אים נעמען אין קייטן, מען ווייסט נישט, אבער למעשה ניין ס'איז נישט געשען, און ער האט נאך ארויסגעלייגט א מעסעדזש היינט אז מיט death to America, death to, בקיצור פאר אלע מענטשן וואס האט נישט ליב, און מען האט געהארגעט דארטן 20 פראטעסטירער. אקעגן די רעזשים, מ'האט שוין געהארגעט דארטן 20 חברה, און ס'איז געווען, די מצב איז נישט, נישט, ס'איז נישט, נישט easy, ס'איז נישט לייכט, אבער לאמיר האפן אז ס'ענדיגט זיך לטובה. so א גוטע וואך, און זיצן מיר דא יעצט מיט ר' שרגי שטערן, מ'האט אים אריינגעברענגט, especially פאר די, כ'וואלט געזאגט, כ'וואלט עס גערופן די ברעכנדע נייעס באריכט, כ'ווייס נישט ווער עס געדענקט, נישט לאנג צוריק איז מען געזעצן דא מיט שרגי וועגן די 12 טאגיגע מלחמה איז האט אויסגעבראכן, יא? כ'מיין מ'האלט יעצט, און מ'האט דא צוויי שמועסן היינט צו רעדן פון, מ'גייט עס מאכן זייער שנעל איינס נאך איינס, ס'איז נישטא קיין סאך צו רעדן איבער ווענעזועלע, מ'האט אים געכאפט! וואס קען מען יעצט טון? מ'האט געכאפט דעם דיקטעיטאר. מ'רופט עס work in progress, מ'דארף זען וואס געשעט going forward. וואס האלטסטו גייט יעצט געשען נאך א, איך מיין, איך ווייס מ'קען נישט, שרגי האט נישט ליב די זאכן, ער האט נישט ליב איך פרעג וואס האלטסטו גייט יעצט געשען? איך האב זייער ליב ווען דו פרעגסט, עס איז just נישטא קיין ענטפער, ווייסט איך מיין, וואס ס'גייט געשען? באשעפער ווייסט מ'וועט זען. I know, אבער למעשה די עולם האט געבעטן זייער שטארק כ'זאל ארויפברענגען שרגי נאכאמאל, ס'איז נישט געווען גענוג איינס, so מ'דארף ברענגען נאך, און מ'גייט עס מירצעשעם טרייען צו מאכן אפט, so איך האב געווארט אז די עולם זאל מיך זאגן, איך האב נישט, סתם ווייס, שרגי זאגט מיך לעצטע וואך, לאמיך וויסן וואס די עולם האלט, די עולם וויל אדער די עולם וויל נישט, איך האב אויך אמאל, איך זאג עס אלעמאל יעדן טאג זאג איך די נייעס, די עולם וויל נישט איך זאל זאגן די נייעס, זאגטס מיך, איך קען נישט זאגן, איך וועל אויפהערן. just רעד. רעד, exactly, זאג, אבער די עולם זאגט אז מ'זאל יא, קומט מען ארויף. okay, so מ'האט געכאפט ניקאלאס מאדורו. קודם כל, זיי מסביר פאר די עולם, יא, אין קורצן האב איך פריער געזאגט אז אז באנדי, די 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 attorney general האט געזאגט אז ער האט פאר 25 יאר געהאלטן אמעריקע, ער האט ער איז געלאפן drugs אין אמעריקע, ער האט געמאכט, קיצור, ער האט געברענגט crime קיין אמעריקע, ער האט געלאפן א terrorist ring, ער איז בעצם געווען א טעראריסט, ער איז געווען wanted פאר 25 מיליאן דאלער, יא, א באלוינונג ווער ס'כאפט אים, למעשה איינער פון די סאלדאטן האבן היינט געמאכט די געלט, כ'ווייס נישט, אבער למעשה, דערצייל אונז אביסל שנעל וואס האלט, קודם כל וואס איז געשען, כ'האב שוין כ'האב שוין דערציילט mainly וואס איז געשען, but אין דיין אויגן וואס איז געשען, וואס איז געווען די החלטה יעצט, און ווי אזוי איז עס צוגעקומען צו דעם? so קודם ס'איז א אינטערעסאנטע וועלטעלע, פאר שבת איז דא א מאדורו, מוצאי שבת איז נישטא קיין מאדורו, יא. מ'גייט שלאפן איין וועג מ'שטייט אויף די אנדערע וועג, מורא'דיג אינטערעסאנט. אלעמאל דא נייעס מיט אים, מיט טראמפ. נו. ער רוהט נישט איין. exactly. יא. so. וואס איז געשען מיט, ווער איז מאדורו? דערצייל אונז, וואס איז זיין story? אביסל וואס דו ווייסט. so די actual זאך specific צו וואס איז יעצט געשען הייבט זיך נישט אן מיט ווענעזועלע, ס'הייבט זיך אן מיט א country וואס האט א border מיט ווענעזועלע, ס'הייסט קאלאמביע. קאלאמביע איז א country וואס די אלע drugs וואס מ'רעדט ס'ווערט אריינגעברענגט קיין אמעריקע, זיי produce ן עס. ס'קומט פון זיי. וואס איז drugs פאר די וואס ווייסן נישט וואס drugs איז? drugs איז וויאזוי זאגט מען drugs? ס'איז נישט קיין צוקער. אדער איז עס נישט קיין צוקער אדער איז עס אזוי ווי מורא'דיג אסאך צוקער. צו סאך צוקער. זייער גוט. okay, לאמיר עס לאזן דארטן. ווייטער. okay. ס'מאכט חרוב מענטשן, נו. יא, so די חברה האבן produced drugs דארט מורא'דיג אסאך. שווערע drugs, שווערע. ס'דארף דאך אנקומען קיין אמעריקע אויכעט. so ווענעזועלע איז גענוצט געווארן אלס די שליח ווי די drugs קומט אריין actually קיין אמעריקע. און דאס האבן מיר שוין גערעדט. זיי האבן עס אדורכגעשווערצט, אדורכגעשווערצט קיין אמעריקע זאגסטו. קארעקט. און כ'מיין ס'האב שוין גערעדט פון דעם אין די past, אבער די numbers פון מענטשן וואס ווערן געהארגעט אין אמעריקע פון drug overdoses איז באמת unbelievable, און ס'איז קיין איינמאל נישט עכט געווארן גע tackle ט, יעדער פרעזידענט האט גערעדט, מ'האט געזאגט ס'איז א פראבלעם, מ'גייט טון, טראמפ איז יעצט די ערשטע פרעזידענט וואס האט עס עכט גענומען אין די הענט אריין, און again, מ'וועט באלד אריינגיין אביסעלע טיפער, אבער דאס ברענגט צוריק צו די גאנצע unpredictability part פון דאנאלד טראמפ. so basically, מ'האט שוין גערעדט דערפון לעצטע שמועס. יא. איך personally, איך personally, איך האב געזאגט אויף קול מבשר טאקע, אז איך האלט נישט דא גייט עפעס געשען. איך האלט אז ס'איז די טאקטיק וואס טראמפ נוצט מורא'דיג אסאך ווי ער סטראשעט, און אזוי ברענגט ער איינעם צום טיש, און דארטן ענדיגט זיך עס. איך האב נישט באמת געהאלטן אז מ'רעדט דא, זיכער נישט אז אזא operation גייט פארקומען obviously. but again, אין די זעלבע צייט, דאס איז די part פון unpredictability, אז דו זיצט און דו מאכסט א חשבון, ניין, טראמפ גייט זיכער גארנישט טון, טראמפ גייט, אה, ער גייט just סטראשענען און ס'גייט געשען. קומט טראמפ נאכדעם און ער זאגט, דו טראכסט די וועג, איך טראכט די פארקערטע וועג. אבער די overall concept איז, ס'איז א combination פון צוויי זאכן, כ'וואלט געזאגט, number one איז obviously די drugs, וואס איז געווען די עכטע label וואס טראמפ האט גענוצט, וואס again, מ'וועט צוריק קומען אין אפאר מינוט ארום, כ'האלט נישט עכט אז די operation איז necessarily טאקע ווייל ס'איז אנגעגאנגען פאר טראמפ די drugs, און אסאך argue ען אפילו אז ווער זאגט דאס גייט אפילו העלפן, זיי זענען נישט די number one, כ'מיין drug cartel exactly, יא, ס'איז געווען די oil נו. נאכדעם איז דא די oil חלק, און די oil חלק, again. ס'איז complicated די oil חלק וויבאלד ס'איז דא וואס טראמפ זאגט און ס'איז דא וואס וואס די actual goal דא איז. וואס איז די goal? לאמיר הערן. טראמפ'ס טראמפ'ס פאר די goal טראמפ וואס טראמפ זאגט איז זייער simple, אונז האבן מיר countries אונז לייגן מיר ארויף sanctions. זיי טארן נישט פארקויפן קיין oil, ס'זאל זיין איראן ס'זאל זיין ווענעזועלע. יעצט וואס די countries טוען איז אז זיי הייבן אן שפילן מיט זיך אליינס, meaning מ'מאכט מ'טשעינדזשט מ'עקסטשעינדזשט oil, basically זיי טרייען צו survive ן די goal פון טראמפ ווען ער לייגט sanctions איז ער וויל אפטוהן די countries, ער וויל עפעס זאל געשעהן. יא, אזוי ווי רוסלאנד, אזוי ווי רוסלאנד, פוטין, פוטין איז אין trouble אויכעט יעצט. so, דאנאלד טראמפ האט געהאט א מורא'דיגע פראבלעם אז ס'איז דא פון די countries, צו ס'זאל זיין טאקע איראן, איראן טאקע האט עס געטוהן מיט ווענעזועלע actually זיי האבן exchanged oil, so איינע פון די זאכן וואס טראמפ איז געווען זייער אויפגערעגט אויף מאדוראו טאקע איז געווען דאס אז טראמפ האט געזאגט דו דארפסט stop ן, און מ'האט טאקע, מ'איז איבערגעפאלן אפאר oil tankers און so דאס איז די צווייטע label וואס טראמפ געבט אז זיי האבן די sanctioned די sanctioned oil tankers איז געווען א פראבלעם פאר טראמפ. יעצט זיי האבן פארקויפט מורא'דיג אסאך אין די history האבן זיי פארקויפט אסאך אסאך מער פון יעצט. אבער אפילו יעצט האבן זיי פארקויפט אסאך oil און פאר דאנאלד טראמפ איז דאס א מורא'דיגע opportunity obviously. יא יא. so יעצט מיין question פאר דיך איז אזוי, קודם כל איך איך האב פארשטאנען גלייך, מען האט געזען, מען האט געהערט אין די נייעס אז טראמפ האט געענטפערט פאר reporters, מען האט אים געפרעגט, האט ער געזאגט אז ער גייט אריבערפירן א טיעם פון אמעריקאנער מיט די סאלדאטן גייען גייען יעצט basically איבערהערשן, זיי גייען געוועלטיגן, פירן די לאנד, פירן דאס לאנד אין ווענעזועלע, מארקא רוביאו גייט זיין I guess די פרעזידענט, ער האט געזאגט. ער האט געזאגט אז ער גייט לאזן וויסן אביסל שפעטער, ער האט געזאגט מארקא רוביאו שוין? מארקא רוביאו, יא יא. האט officially announced? מארקא רוביאו גייט גייט פירן ווענעזועלע, אזוי האט ער געזאגט. כ'האב געזען אז ער האט געזאגט אז ער גייט זאגן ווער ס'גייט, but כ'האב נישט געזען די מארקא רוביאו חלק. מארקא רוביאו גייט זיין מסתמא דאס, עס מאכט sense, ער האט ער קען די שפראך און ער איז. פראבלעם איז אויב מארקא רוביאו ווערט פרעזידענט פון ווענעזועלע, קען ער הייסן די מיליטער צו פארכאפן טראמפ. און נאכדעם גלגל החוזר. ניין אבער די point איז אז. אבער by the way, זייער אסאך מענטשן, זייער אסאך מענטשן רופן עס א מעכטיגע success און קיין איין פרעזידענט אין history כמעט נישט געטון אזא זאך, ווייל ס'איז געווען סאדאם חוסעין, ס'איז געווען. 35 יאר צוריק האט עס האט עס ווער האט עס געטון מ'האט געכאפט א dictator פון פאנאמא, כ'האב עס געזאגט היינט אין נייעס, יא. פון די פיליפינס אויכעט, יא פיליפינס. 19 כ'דענק שוין נישט. וועם האט מען געכאפט דא לאמיך זעהן, כ'האב געזעהן לאמיר זעהן, כ'האב דא כ'האב היינט געזאגט די נייעס, יעצט כ'האב פארגעסן פאר אפאר מינוט צוריק כ'האב געזאגט יעצט. so מ'האט געכאפט דעם דא איז עס אין פאנאמא שטייט דא אזוי זאגן זיי, האב איך געשריבן דא, אה, מאנועל נארעגא, אזוי האט ער געהייסן, 36 יאר צוריק צו די טאג האט מען געכאפט מאנועל נארעגא, איך ווייס נישט ווער דאס איז, איך ווייס נישט וואס איז געווען דארטן, but מסתמא קענסטו אביסל history, איך קען נישט די history, sorry, ווייס, וואס אמאל איז דארטן. על כל פנים ודופן, די point דא איז, אז זייער אסאך מענטשן רופן עס א מורא'דיגע success, נו, וואס האלטסטו? obviously איז עס א success, כ'מיין, מיט וואס איז פארגעגאנגען מיט ווענעזועלע און די סטראשעס, קיינער האט דאס נישט expected, און especially אז קיין איין US soldier איז נישט געהארגעט געווארן, ס'איז יא געווען אפאר injured, איין fighter jet איז געווארן עפעס אביסל ביסל שאדנס, אבער again ס'האט עס צוריק געמאכט safely צו אמעריקע. ווער האט געשאסן? זיינע מיליטער האט געשאסן? ער האט דאך געהאט some kind of missile defense system, אסאך פון דעם איז געווארן attacked, און by the way, די missile defense systems וואס איז געווארן attacked קומט פון רוסלאנד. וואס מ'וועט שוין צוקומען ווי רוסלאנד איז involved. דארף מען again, איך דארף יעצט א refund. כ'מיין, ווען מ'רעדט פון אוקריינע רוסלאנד, און אז רוסלאנד try ט און ס'גייט נישט, און all of a sudden פאלט מען איבער ווענעזועלע, און זיי האבן די missile defense systems פון רוסלאנד, יא, הייבט מאכן אביסל sense. אבער די קאנצעפט דא איז אז. כומעיני האט מורא. כ'וועל שוין צוקומען צו די part פון אנדערע אנדערע וועלט פירער וואס די messaging דא איז, אבער אנצורופן success דו האסט נישט קיין אהנונג וואס גייט מארגן געשען אין ווענעזועלע, again, יא מארקא רוביאו, יא דער, יא יענץ, אבער די country איז יעצט אן א פרעזידענט, based on certain reports וואס איך מיין ס'איז געווען א פרעזידענט ביז יעצט אויך, איך מיין ס'נישט קיין technically א פרעזידענט, וואס האט ער געפירט? ס'איז געווען א unrecognized פרעזידענט, אבער יא, ער איז געווען א dictator איז ער געווען, וואס האט ער שוין געהאט? ער האט גארנישט געהאט. קיינער האט נישט געקענט טון אסאך זאכן ווייל מ'האט געוואוסט ס'דא א dictator אויפן בענקל, try דיך צו צופירן די הענט. exactly. ס'איז געווען reports אז די vice פרעזידענט האט אפגעיאגט צו רוסלאנד, נאכדעם מיין איך אביסל שפעטער איז ארויסגעקומען reports אז דאס איז נישט די case און ער האט actually געגעבן א live רעדע, אבער point איז אז ס'איז נישט דא דארטן קיין פירער, און ווען ס'איז נישט דא קיין פירער אין א country, איינע פון די examples וואס קומט מיך ארויף אין mind איז וויאזוי סיריע איז צוגעגאנגען, יא? וויאזוי איראן גייט יעצט צו, technically. ווי איראן גייט יעצט צו, יא. ס'איז דא א פירער אבער ס'איז נישט, especially ווען ס'איז געווען אין די history די אלע regime changes וואס מ'האט געטרייט, וואס by the way אין איראן איז יעצט דא די פראטעסטן, מ'וועט אפשר באלד רעדן פון דעם. יא, זעקסטע טאג נאצי שוין, 20 מענטשן שוין געהארגעט געווארן by the way. די point איז נישט דווקא אז ס'איז זעקס טעג נאצי, די point איז ווי שטארק ס'גייט ארויף יעדן טאג. יא. ס'ווערט ווילדער און אסאך violence פון ביידע זייטן. די מוסד איז אויף די ground זאגן זיי. וואס די מוסד אליין האט announced, יא, זיי האבן געזאגט. but again, די חלק פון די מוסד ארויסשיקן אזא message איז זייער similar צו טראמפ'ס טאקטיק פון unpredictability, דו ווייסט נישט איך בין יא דארט, דו ווייסט נישט איך בין נישט דארט, און just עפעס גייט פאר behind the scenes נאר זאג דיר נישט וואס. ניין, דאס איז באוויסט אז זיי ארבעטן שוין זיבעציג יאר אויף דעם. אז ווער ארבעט שוין? זעכציג יאר אויף דעם. אז די מוסד ארבעט שוין זעכציג יאר? די מדינת ישראל'דיגע רעגירונג ארבעט שוין זעכציג יאר אויף, זייט זיי זענען אנגעקומען, זייט די רעזשים איז האט איבערגענומען, ארבעטן זיי שוין א לאנגע צייט דאס צו טון, זיי ווארטן שוין, און איך קיינער ווייסט נישט ווער זאגט פעזעשקין איז נישט קיין נישט קיין מוסד agent, איך האב שוין אויסגעברענגט דא א. ס'איז געווען מורא'דיג אסאך נעמען, איך מיין אין אין לעבאנאן חיזבאלא דער דער וואס פירט יעצט אן דארטן וואס האט איבערגענומען חסן נסראללה נעים קאסעם, נעים קאסעם יא. מורא'דיג אסאך מענטשן האבן ספעקולירט אז אז ער איז actually א agent. א יעדער געהארגעט געווארן ער איז עפעס אנגעקומען צו פירן די וויאזוי פארוואס ער נישט פארוואס יעדער איינער יא. יא יא. איי personally איך מיין איך גלייב נישט אינגאנצן אז ער איז דאס ווייל. די וועג ווי ער רעדט און זאגט. ס'sound בכלל נישט ווי זיי behave ן און זיי גייען מיט whatever. דאס מיינט אז ער איז א גוטע agent. קען אויך זיין. But again דו גייסט צוריק צו די וועג וויאזוי האסט אנגעפאנגען די היינטיגע שמועס. יא אמת. אז ווייסט איך מיין אזוי אז. Unpredictability. יא. יא יא exactly. דאס איז די הצלחה פון טראמפ technically. און דו גייסט אויך צוריק צו די אנדערע חלק מיט וואס האסט אנגעפאנגען אז predict ן future און רעדן פון זאכן וואס דו ווייסט נישט, there is no point. There is no point exactly. So ווייטער. לענינינו. לענינינו, רוסלאנד. לאמיר לאמיר פארן אביסל קיין צו רוסלאנד ווייל מ'האט שוין גערעדט פון רוסלאנד אבער בעצם וואס מיינט וואס ווייזט וואס איז די message יעצט פאר רוסלאנד? וואס טראכט So קודם וויל איך address ן עפעס וואס כ'האב עס expected, כ'האב עס נישט expected צו די level. Okay. די סעקונדע די זמן איז געקומען און מענטשן האבן אנגעפאנגען ליינען די נייעס, וואס איז די ערשטע זאך, די feedback וואס כ'האב באקומען פון אסאך מענטשן? טראמפ קען דאך יא, וואס טוט ער עס נישט מיט פוטין? גלייך! זעלענסקי האט עס געפרעגט. און ווען אונז האמיר גערעדט וואס? זעלענסקי האט ארויסגעלאזט א message, ער האט געזאגט יעצט אז אויב טראמפ האט עס געטון מיט מאדורו, ווייסט ער שוין, ווייסט מען שוין, expect מען שוין וואס ער קען טון next. וואס ער קען טון יא, exactly. אבער און דאס again, ס'קומט צוריק צו וואס אונז האמיר גערעדט אין די לעצטע די לעצטע episode וועגן מענטשנ'ס obsession מיט אוקריין. יא. פארוואס ווען מ'האט טראמפ האט געטון עפעס מיט מאדורו איז די ערשטע זאך וואס קומט דיך ארויף אין קאפ פרעזידענט פוטין. יא, פארוואס? זיי מיך מסביר פארוואס. איך האלט עס די least problem האלט איך, אזוי האלט איך. At least פאר אמעריקע specifically. יא. ווען, און מ'קען אויך ארומרעדן וועגן די טאקער קארלסאן, די גאנצע fight אין די conservative movement, America first, וואס טאקער קארלסאן האט געהאט אראפגעריסן טראמפ פאר דאס וואס ער, איך רעד נישט יעצט פון די actual attack, איך רעד אפילו פארדעם, וואס איז די פראבלעם מיט מאדורו, יא, וואס, again, ביסט America first, ביסט America only, אבער ווען ס'איז דא עפעס וואס טראמפ טוט וואס איז actually פאר די אינטערעסט פון אמעריקאנער האסטו א פרא like זיי מסביר אביסל confusing די logic. אבער צוריק צו גיין צו די point מיט רוסלאנד און און again וועגן די obsession, כ'האב געזאגט וואס כ'האב געזאגט און לאמיר זיך רוקן ווייטער ס'איז נישט דא קיין סאך צוצולייגן. יעדער איינער איז entitled צו זיין obsessed מיט וואס זיי ווילן זיין obsessed. און אויך אונז, אונז טראכט מען אויך דא, נאר אונז טראכט מען פשוט לייוו, און הערן צו ווי טראכט מען. ס'איז יא ווערט צוצולייגן. אז וואס? אויב איינער וויל באמת compare ן פארוואס טראמפ האט עס נישט געטון מיט רוסלאנד, מענטשן מיינען אזוי ווי למשל יעצט מיט מאדורו אז וואס הייסט? מ'האט געעפנט די טיר פון די פאלאץ, מ'האט אריינגע walk ט, מ'האט אנגעכאפט די פרעזידענט, מ'האט געזאגט קומסט מיט אונז. דאס איז נישט וויאזוי די game ארבעט. כ'מיין, מ'רעדט דא פון, ס'איז געווען א רעפארט וואס כ'האב געזען היינט, ממש אפאר מינוט צוריק, עפעס אז אמעריקע האט געבויט א פאלאץ, דאס exact זעלבע ווי מאדורו'ס פאלאץ, צו זיך train ען וויאזוי זיי גייען דורכפירן די ממש attack. אזוי? אזוי האב איך געזען. יא אמת נישט ס'מאכט אמת? sense, זיי גיי האבן ווייס. זיי האבן געבויט די זעלבע זאך ביי איספאהאן ביי די, נישט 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 איספאהאן, ווי איז געהייסן די פלאץ וואס זיי האבן באמבארדירט? פארדא. פארדא, זיי האבן אויך געבויט א ענדליכע זאך צו פארדא פאר זיי האבן באמבארדירט מיט די מיט די מיט די Midnight Hammer operation. Meaning אז א אז א attack איז אויסגערעכנט און אויסגעפלאנט, יא. מ'קען נישט, נישט יעדע שונא וואס אמעריקע האט מיינט עס יעצט אז אמעריקע גייט אריין שפאצירן ביי יענעם פאלאץ און אפפוצן מיט אים. יא. און by the way צוצואווארפן ווען כ'האב פריער גערעדט וועגן קאלאמביע אז קאלאמביע איז actually אסאך מענטשן האבן געפרעגט פארוואס גייט נישט טראמפ straight צו קאלאמביע. יא exactly. וואס ס'איז אין א וועג א fair argument, פון די אנדערע זייט ווער ship ט עס אריין קיין אמעריקע? קאלאמביע וויל מאכן drugs און פארקויפן איך ווייס ווי דארטן אין האנאלולו, טו וואס דו האסט צו טון, ס'איז נישט מיין דאגה. נישט מיין דאגה, exactly. אז דו שאצט פאר מיינע מענטשן, דו ביסט דער וואס ברענגט עס אריין, העל איך טון די דזשאב מיט דיר, אבער ס'דא נאך א point, וואס איז טאקע ווען ס'קומט צו מענטשן compare ן עס צו אוקריין, ס'דא זייער אסאך מאל וואס דו ווילסט נישט נעמען קיין גרויסע risk, so וואס דו טוסט איז דו גייסט צו סאך א קלענערע פלאץ וואס דו האסט גענוג צו באשולדיגן יענעם, meaning אז דו טוסט אויף, טוסט א גוטע זאך מיטן אראפנעמען די leader, און מיט דעם שיקסטו די message פאר אלע אנדערע countries without actually נעמען די risk און deal ן מיט די countries. ווייל אויב דאנאלד טראמפ טוט דאס מיט רוסלאנד, אויב איינער רעדט זיך איין אז די game וואלט געווען די exact זעלבע ווי ווענעזועלע just מארקא רוביאו איז יעצט פרעזידענט פון רוסלאנד. ס'ארבעט נישט אזוי, ס'געשעהט נישט, ס'גייט נישט געשעהן, ס'דא zero chance ס'זאל געשעהן, און ס'דא די אלע reports אז פוטין האט איינער וואס קוקט אויס פונקט ווי אים, יא, מ'האט געמאכט א plastic surgery און געמאכט זיין פנים אויסקוקן די זעלבע, כ'ווייס נישט צו דאס specific איז יא אמת נישט אמת but again די point איז מ'קען נישט, ס'ארבעט נישט די וועג וויאזוי מענטשן זיצן אינדערהיים אויפן couch און פירן א מיליטער און זאגן הום איך שיק יעצט ארויס א באפעל פאר די אמעריקאנער מיליטער ארויסצונעמען פוטין פון פאלאץ, גייט נישט געשען. יא יא און אויך עס איז נישט אין אמעריקע'ס אינטערעסט. עס איז נישט אמעריקע'ס, עס איז נישט אין טראמפ'ס אינטערעסט, לאמיר רעדן אמעריקע'ס אינטערעסט, איך זעה נישט אז טראמפ זאל עס טון. לאז טראמפ אין א זייט, יא, קוק אויף אמעריקע, טראמפ גייט וואס גייט אמעריקע, אמת'דיג, זיי מיך, זאג מיך יעצט וואס אמעריקע גייט פארדינען אויב אמעריקע walk ט אריין אין רוסלאנד און נעמט ארויס פוטין פון דארט? גארנישט. זיי מאכן נאר פראבלעמס, נאר טראבל, נאר טראבל. און ס'גייט שאטן פאר אמעריקע. יא. יא, ס'גייט שאטן, ווייל דאס איז שטאנ. ווענעזועלע, אגעין, איך וואלט געזאגט אז ס'איז אויך א פראבלעם. ס'איז שווער צו לויפן צו קאנקלוזשען צו יעצט צו ס'גייט עפעס שאטן פאר אמעריקע. כ'גלייב אז נישט. מינינג ווענעזועלע האט נישט קיין שטארקע מיליטער, מ'רעדט נישט דא פון א טרעט פון א סכנה פון, אגעין אזוי ווי כ'האב דיר געזאגט כ'האלט וועגן דעם האט אמעריקע געטשוזד ווענעזועלע צו שיקן די מעסעדזש. ס'איז געווען א מורא'דיגע אפערטוניטי. כ'וויל דיר פרעגן א אינטערעסאנטע קוועסטשען, סתם ס'רוקט מיך אויפן קאפ, ס'דרוקט מיך אויפן קאפ אביסל יעצט, נאר די קוועסטשען, מ'האלט אים יעצט דא אין ברוקלין, יא? יא. ברוקלין דעטענשאן סענטער. איך ווייס שוין וואס דו גייסט פרעגן. עפעס וועגן מאמדאני, אבער פרעג. ניין, אקעי, יא. אקעי, אינטערעסאנט. יא, אמת, אבער ניין. ער האט עס פארדאמט, אוודאי. ער האט אוודאי עס פארדאמט, אבער ער האט נישט, ער האט געשיקט א מעסעדזש פערזענליך צו טראמפ, ער האט אים שיין געבעטן, ער האט געזאגט איך האב עס נישט ליב, יא? יא, און טראמפ זאגט אים שכוח, נאו פראבלעם, כ'הער וואס דו זאגסט, כ'הער דיר ווייטער. ער האט מורא'דיג שטארק ליב ווען מענטשן שטארבן פון דראגס. יא. ס'איז א מורא'דיגע געפיל צו דעם, קוק אהער. יא, אבער אבער ווער האט, די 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 פעדערל גאווערמענט האט מער קאנטראל איבער די איבער די געביידע? כ'פרעג סתם אזוי. נאכאמאל? די פעדערל גאווערמענט האט קאנטראל מער ווי למשל האוקול מיט די חברה אין זיין פלאץ? סתם פרעג איך אלץ א נישט אמעריקאנער וואס איך קען נישט די געזעצן. כאפ נישט די קוועשן, נאכאמאל. טראמפ האט קאנטראל איבער די איבער די געביידע ווי ער ווערט געהאלטן יעצט? איבער די דזשעיל? סאו ס'איז זיכער נישט עפעס וואס האוקול קען אסאך אריינרעדן ווען ס'איז א ווען ס'איז פעדערל טשארדזשעס אנטקעגן אים. צו טראמפ האט ספעסיפיק קאנטראל? וואס מיינט קאנטראל? אויף וואס? אויף וואס קען ער טון? איך ווייס נישט, איך פרעג צו האוקול מיט די פאליציי די צו זיי קענען עפעס אינטערפערן אין דעם? יא. ניין. אהא, דאס פרעג איך, איך זאג סתם. און טאמער יא, האב איך דען האפענטליך אינטערעסאנטע נייעס, ס'געווען נאך אפשענס ווי אים צו טראגן, מ'האט אים געטראגן קיין פלארידע, כ'מיין וואס איז ניו יארק, מ'האט אים געטראגן צו ניו יארק, וועסט דא, ווען טראמפ האט מורא אז איינער גייט אים קענען דא אונטערברענגען וואס ער טרייט דא צו טון, כ'גלייב נישט ער וואלט געטשוזט ניו יארק. יא, איך הער וואס דו זאגסט, אקעי, איך הער וואס דו זאגסט. מינינג די פאקט אז ער טראגט צו ניו יארק ענטפערט דיין קוועשטען. אהא, אקעי, זייער גוטע ענטפער, טענק יו פאר די ענטפער. יעצט, אונז האבן געהאט אסאך צו רעדן גראדע פאר, ביז פאר מ'האט, פאר דאס איז געשען, אונז האבן נישט געוואוסט דאס גייט געשען, אונז זענען יעצט ארויפגעקומען דא, מ'האט אנגעהויבן צו רעדן. האסט נישט געוואוסט? נו. דו האסט יא געוואוסט? ערב שבת קודש זאגט מאדורו פאר טראמפ אז ער איז גרייט צו רעדן מיט אמעריקע. סא, דאס איז געווען די נייעס דעמאלס. און ביי די וועי, טראמפ האט געזאגט ביי זיין אנאונסמענט היינט עלף אזייגער צופרי פון די אוועל פון מאר-א-לאגא. אינמיטן שבת? אוי וויי. יא, האט ער געזאגט, האט ער געזאגט. ביים שבת סעודה. האט ער געזאגט אז ער האט גערעדט צו, ער האט גערעדט צו מאדורו די לעצטע וואך, און ער האט אים געגעבן די אפשן צו מיטארבעטן מיט אמעריקע און ער האט זיך אנטזאגט. און דאס איז וואס ווייס פרעזידענט דזשעי די ווענס האט געשריבן. אז פאר די אלע מענטשן וואס שרייען אמעריקע פירסט אמעריקע דאס, ער גייט גענוג און נאך אפשענס גענוג און נאך טשויסעס, איינער וואס טוט זאכן וואס ברענגט אונטער, וואס הרג'עט אמעריקאנע, וועט באצאלן די פרייז פאר דעם. ס'איז אינטערעסאנט, כ'האב גערעדט מיט שלומי זייענץ, ס'איז געווען לעצטע וואך איז עס געווען, יא ס'איז געווען ביי די בירט, ביי די יום הולדת, די געבורטסטאג פון ר' זלמן, סאו בעיסיקלי כ'האב געטראפן שלומי זייענץ דארטן, און ווי ביסטו געווען ביי די וועי? כ'האב דיר געזוכט. כ'האב געהערט א מעסעדזש פון דיר. האסט מיך געטראפן דארט? יא. סאו בקיצור, הערסט, איז איז האט מיר שלומי זייענץ מיר דערציילט אז ס'איז זייער אינטערעסאנט ער איז געווען ביי די חנוכה פארטי פון די ווייט האוז, מ'האט אים איינגעלאדענט דארטן, ער איז געווען, ער זאגט מיך אז ער האלט אז אויב דזשעי די ווענס לויפט, ער וויל, איך ווייס נישט ער לאזט מיך עס זאגן דא באט איך, אזוי האט ער האט מורא פון דזשעי די ווענס זאגט ער מיך, און ער איז נישט די איינציגסטע וואס האט מורא פון דזשעי די ווענס, דזשעי די ווענס איז א אינטערעסאנטע קענדידעט וואס איז זייער, נישט אנפרעדיקטעבל באט איך ווייס ער באהאלט עפעס, הי איז ווערי, ער איז זייער, איך וויל נישט זאגן אז ער איז אנטיסעמיט באט איך ווייס נישט וואס ער איז באט ס'סאונדט אז מ'פארלאזט זיך צו שטארק אויף אים, אזוי האלט איך. סאו מיט דזשעי די ווענס, קודם די גאנצע אנטיסעמיט חלק, די גיסן לעיבלס היינט אנטיסעמיט אויף יעדע דריטע מענטש איז סתם נארישקייטן, ס'איז דא זירא וואס דזשעי די ווענס האט געטון וואס זאל אים אריינלייגן נאנט צו א קעטעגאריע אדער אפילו אים צו באשולדיגן אדער טראכטן אז אפשר איז ער אנטיסעמיט, פונקט פארקערט, איך מיין גענוג און נאך מאל האט מען געזען דזשעי די ווענס צוזאמען מיט, איך רעד נישט פון אידן איך רעד פון ארטאדאקטישע אידן, ער איז נאנט מיט מורא'דיג אסאך פון פון אונזערע ווי מ'רופט עס, ווייט פון אנטיסעמיטן, און אגעין זייער נאריש, יעצט איך קען פארשטיין פון ווי מענטשן קומען, וויבאלד ס'איז געווארן א דיווייד אין אמעריקע צווישן אנטיסעמיטן וואס האבן אריינגעדזשאמפן אויף די טאקער קארלסאן טרעין און קענדעס אווענס טרעין מיט די אלע חברה, נאכדעם איז דא די, כ'וואלט עס אנגערופן די בען שפירא חלק פון אמעריקע, און ס'איז קלאר פון דזשעי די ווענס אז דזשעי די ווענס איז מער צו טאקער קארלסאן זייט רעדער ווי בען שפירא, און די ריזען צו דעם, די ריזען צו דעם איז צוויי זאכן, נאמבער וואן, טאקער האט אסאך ארויסגעהאלפן דזשעי די, נישט קיין חילוק, יא טאקער איז א גרויסע אנטיסעמיט, אלעס פיין און וואויל, דזשעי די דארף האבן הכרת הטוב פאר דעם מענטש, ווייל ווי דזשעי די איז היינט, די קרעדיט איז פאר טאקער קארלסאן, א ריזיגע חלק פון דעם. פארוואס? גיב מיר איין ריזען פארוואס. טאקער האט זייער שטארק געפושט פאר דעם מענטש ווען ער איז געלאפן פאר סענאט און סיי ווען ס'קומט צו ווייס פרעזידענט אז ער זאל זיין די פיק, און טאקער האט געהאט, כ'ווייס נישט, יעצט איי געס, יעצט איי געס שוין נישט אזוי שטארק, טאקער האט געהאט א שטארקע אינפלוענס אויף דאנאלד טראמפ. ס'איז א באקאנטע זאך, ער האט געהאט מיטינגס, פרייוועט מיטינגס מיט טראמפ אין די ווייט האוז שור. נאמבער וואן. נאמבער צוויי, פארוואס, פארוואס, פארוואס. פארוואס דזשעי די זאגט פארוואס ער האט גענומען די טאקער קארלסאן זייט איז ווייל דזשעי די דאס איז נישט קיין שאלה און דזשעי די אליין זאגט עס ער באהאלט עס נישט ער האט א דיסעגרימענט מיט טראמפ'ס אויסערע פאליסי דזשעי די איז נישט פאר אמעריקע זאל שיקן עיד צו נישט נישט צו אוקריין נישט צו מדינת ישראל נישט צו קיין איינעם. ס'איז נישט קיין ספעסיפיק מדינת ישראל זאך, דאס איז די פראבלעם, ס'דא מורא'דיג אבער ער אסאך האט מאל. יא ליב די אויסערן פאליסי יעצט, דאס וואס טראמפ האט יעצט געטון? דו האלטסט אז עס שטייט אויף נאכמער, צו איך האלט צו איך האלט פערסאנעלי אז דזשעי די וואלט עס געטון ווען ער איז פרעזידענט? ניין. וואס? מאדורא? איך האלט נישט מאדורא? איך האלט יא יא איך האלט נישט אז ער האט אזא שטארקע פראבלעם מיט דעם וויבאלד מ'קען עס אויסטייטשן אלס אמעריקע פירסט, עט ליעסט עט מינימום, איך האלט אז ס'איז פיורלי אמעריקע פירסט. מארקא רוביאו וואלט עס יא געטון. הונדערט פראצענט. באט כ'זאג אזוי. איך האלט פערסענעלי אוודאי דאס געווען אמעריקע פירסט, באט כ'רעד וויטין די מיינדסעט פון די פייט פון וויאזוי מענטשן קוקן עס אן ווייס איך נישט ווי שטארק ווי שטארק מ'וואלט עס אריינגעלייגט אין די קעטעגארי, אבער פאר דזשעי די, אויסערן פאליסי איז טאטעלי דיפרענט פון דאנעלד טראמפ, און מיט די פייט אויב גייסטו נעמען דזשעי די'ס פאזישאנס און דאס איז אליינען מיט איין זייט, אליינט זיך עס בעסער מיט טאקער קארלסאן'ס זייט. מיינט דאס יעצט אז וועגן דזשעי די האלט, לאמיר זאגן אויב איינער האט א האט א. איינער האט א פאליסי, עפעס א פאליטישן האט א פאליסי, ער האלט אז אמעריקע זאל נישט פארקויפן קיין עראפלעינס, קיין עף פיפטינס, מ'האט יעצט פארקויפט פאר, גלייך נאך ביבי איז דא געווען, יא האט מען פארקויפט, איך געדענק שוין נישט די נאמבער, באט א שיינע ביסל, כ'מיין דרייסיג עף פיפטינס, יא, ס'איז געווען די פענטאגאן האט אפראווד. פאר מדינת ישראל. יא פאר מדינת ישראל, יא. לאמיר זאגן א פאליטישן האט א פאליסי, אונז פארקויפט מען נישט פאר קיינעם, אונז נישט פאר טערקי, אונז געבן מיר נישט, יא, און דעמאלטס זאל זיין א פייט וועגן. וועגן מדינת ישראל ארויף און אראפ אהין און צוריק יא? וואלסטו געקומען זאגן אז דער פאליטישן ווייל ער וויל נישט שיקן פאר מדינת ישראל קיין עף פיפטין מיינט עס אז ער איז א אנטיסעמיט? אדער דו וואלסט געזאגט אז זיינע פאליסיס אליינען זיך מער מיט די זייט? און איך מיין דאס איז די סטארי מיט טאקער. ער איז נישט ספעסיפיק אויף מדינת ישראל ווען אלע די אנדערע מענטשן אלל אבאוט וואס זיי קערן און וואס זיי רעדן. קענדעס אוענס איז היינט ארויסגעקומען מיט א מעסעדזש ריספאנדן צו טראמפ'ס אטעקס אראפגעריסן און אוודאי אריינגעלייגט אינמיטן אז ס'איז אלעס אבאוט מדינת ישראל. סאו זי פלעגט זיין פאר טראמפ און יעצט איז זי אקעגן טראמפ? זי איז היינט אקעגן ליטערלי יעדעם. סאו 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 אוודאי סאו כאפסט מיין פוינט? אוודאי גייט זי זאגן אז דאס איז געווען א מדינת ישראל'דיגע אפערעישן. הונדערט פראצענט. זי זי גראדע האט עס נישט געזאגט אבער זי האט בעיסיקלי. געפרעגט. קענסט די מענטשן וואס זאגן אז זיי זאגן נישט באט זיי האבן אלעס געזאגט? דאס האט בען דאס האט בען שפירא געזאגט ביי די. איי נאו באט איי דאנט נאו באט איי נאו. יא, דאס האט בען שפירא געזאגט אז. איי דאנט נאו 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 באט איי נאו. יא, ער זאגט אז זיי זאגן נישט, זיי זאגן נישט. טאקע האסט נאך, איך פרעג נאר! די פאקט אז דו פרעגסט אן קיין בעיסיס, דארטן האסטו שוין געמאכט דיין פראבלעם. דארטן דא דיין פראבלעם, דו זאגסט ליגנט ווייל דו פרעג, איך פרעג נאר, וואס איז אויב. ס'דא די מין מיינדסעט ווייסט איך מענטשן זאגן אזוי ווי, אונז פארשטיי מיר נישט גארנישט, ביהיינד יעדע זאך גייט פאר אזוי אזוי, אונז פארשטיי מיר טאקע גארנישט, ס'דא א באשעפער וואס פירט די וועלט, באט איך רעד אין טערמס פון די לענגווידזש וואס מ'נוצט אין פאליטיקס, יא, אונז פארשטיי מיר נישט גארנישט, אונז זעמיר נאר פופציג פערסענט פון די סטארי און די אנדערע פופציג פערסענט זעט מען נישט, איך ביי די וועי אגרי מיט דעם, יא, יעדע פאליטיקל זאך וואס געשעט, אפילו מיט ווענעזועלע, איך האלט דאנעלד טראמפ'ס מיינדסעט ביהיינד דעם איז נישט געווען ספעסיפיקלי אויף מאדורא, איך האלט ס'איז געווען א מעסעדזש וואס ער האט געשיקט, מ'וועט שוין צוקומען צו די חלק מעסעדזשינג וואס מ'האט נאכנישט גערעדט פון, אבער די קאנצעפט, באט די קאנצעפט וואס איך וויל דיך ארויסברענגען איז, די פראבלעם געשעט ווען דו זאגסט אונז פארשטיי מיר נישט גארנישט און וועגן דעם מוז זיין אז איך ווייס וואס ס'גייט פאר, דאס איז וואס קענדעס אוענס טוט, זי פרעגט א קשיא, אז ס'דא א קשיא מוז דאך זיין א תירוץ, העל איך דיר זאגן די תירוץ, העל איך דיר פארציילן וואס עקשעלי געשעט, אז דו פארשטייסט נישט נאו פראבלעם דזשאסט פארמאך דיין מויל. עקזעקטלי, דאס איז דאס איז זייערע דאס איז דאס וואס זיי טוען, און דאס איז בען שפירא האט געהאלטן אין איין זאגן אז ס'איז נישט פעיר אין א וועג, ווייל דו ביסט א ווייל דיין דזשאב אלס א פאבליק פיגור א פאבליק אינפלוענסער אדער א פאדקעסטער איז צו געבן אינפארמעישן פאר די ציבור, און אז דו געבסט אינפארמעישן וואס איז קאנפיוזינג פאר די ציבור מאכט עס זיי טון זאכן עקטן אויף דעם וואס איז נישט אמת, ס'ברענגט טעראריזם, ס'ברענגט קריים, ס'ברענגט נארישקייטן. און דו דו זאגסט עס, דו זאגסט נאר, יעצט האסטו געוואלט ברענגען אז טורנינג פוינט יו עס עי איז אליינס שולדיג אין טשארלי קירק'ס מארד, וואס עפעס גייט דיך יעצט, פארוואס רעדסטו פון דעם יעצט? און ס'איז נישט נאר דאס, ס'גייט נאך א סטעפ טיפער, ווייל ווען אונז זאל מיר לעבן אין א עולם האמת, מיענינג אז וואס א מענטש זאגט און מ'פארשטייט עקזעקטלי וואס ער האט געזאגט, אבער ער האט נישט געזאגט די ווארט, דו ווייסט פונקטליך וואס דער מענטש האט געזאגט, ווען אונז זאל מיר לעבן אין אזא וועלט, וואלט דאך אלעס געווען גוט, יעדער וואלט גלייך פארשטאנען ווער טאקער קארלסאן איז, ווער קענדעס אוענס איז, מען וואלט זיי געלייגט אין די זייטן, די קאנסערוואטיוו מאוומענט וואלט געבליבן יונייטעד, אלעס וואלט געפארן גראד. ווייל אונז לעבן אין א וועלט ווי אלעס איז אבאוט אבער כ'האב נישט געזאגט די ווארט, מיענינג אויב מען גייט טשעלענדזשן קענדעס אוענס וועגן לעטס סעי די ווייב פון טשארלי קירק אז זי האט געזאגט אז זי איז געווען אינוואלווד, יא? וואלט זי געקענט זאגן, כ'האב קיינמאל נישט געזאגט די ווערטער, כ'האב געמיינט צו זאגן, כ'האב געפרעגט א קוועשטן ווייל דאס האט מיך נישט געמאכט קיין סענס. אין אזא צייט ווען דאס איז די וועג וויאזוי מ'גייט צו מיט פאליטיקס, ווי ס'דא אזויפיל מענטשן אין די קאנסערוואטיוו מאוומענט וואס זענען עקשעלי אויף די זייט פון טאקער קארלסאן, ווען זיי ווייסן זייער גוט, טיף אין זייער קאפ, זייער טיף באגראבן אינסייד, אז וואס טאקער טוט איז נאנסענס, ס'אליינט זיך נישט מיט מעגא, ס'אליינט זיך נישט מיט טראמפ, ס'אליינט זיך נישט מיט קאנסערוואטיזם, זירא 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 זירא, יא? אבער פאר זייער אייגענע פאליטיקעל ריזענס ווי זיי שפילן די געים, מוזן זיי מיטגיין מיט טאקער. אין אזא צייט צו האבן קענדעס אוענס טון וואס זי טוט, כ'מיין, איך שמועס דזשאסט אויס בען שפירא'ס פוינט אוו וויו, איז נאך אסאך מער דעמעדזש וויבאלד ס'איז נישט איר אינפלוענס, ס'איז יעצט די אינפלוענס פון נאך צען מענטשן וואס שפילן די זעלבע געים וואס זי שפילט, דזשאסט נישט צו די עקסטרים. יא, הונדערט פראצענט. יעצט קום צו צו דיין פוינט וואס האסט פריער געוואלט צוקומען מיט. מעסעדזשינג? יא. ס'איז באמת נישט קיין, ס'איז זייער בעיסיק. נו, אז וואס? דאנעלד טראמפ מיט די אטעק. ס'דא מורא'דיג אסאך זאכן וואס גייט יעצט פאר ווי אמעריקע איז אינוואלווד, אזעלכע מינע אנגעצויגענע צו קאלטע קריגן צו פלעצער ווי איראן למשל ווי אמעריקע האט שוין actually attacked און זיי try ען יעצט נאכאמאל אויפצובויען especially זייער ballistic missile threat וואס איז actually א גרויסע threat, אבער נאכדעם איז דא די רוסלאנד אוקריין מלחמה וואס דאנאלד טראמפ try ט שוין פאר מורא'דיגע לאנגע צייט צו solve ן וואס איך האב שוין ארויפגעברענגט מיין frustration מיט דעם וואס by the way כ'זאל אריינווארפן עפעס וועגן מיין frustration וויבאלד כ'האב געהאט זייער אסאך מענטשן. מ'האט שוין געשמועסט וועגן דעם אדער? יא ניין, נישט די frustration part, וויבאלד זייער אסאך מענטשן זענען busy, ביסט frustrated אבער דו support סט די מהלך וואס טראמפ האט גענומען, so אויב ביסטו frustrated I guess דו האלטסט נישט פון טראמפ'ס מהלך. נו. א מענטש קען, א מענטש קען זיין אין א position ווי ער האלט, אונז זעמיר אין א dead end, יא? יעצט, וואס א וואס איך וואלט expected פון אמעריקאנער פרעזידענט צו טון based אויף policy, based אויף זיינע supporters וואס האבן אים elected, האט ער גוט געטון. און איך בין נאכאלץ זייער frustrated מיט די situation, meaning איך קען זיין frustrated מיט עפעס וואס איך האלט אז די זאך איז גוט, ס'דזשאסט רוקט זיך נישט. ס'רוקט זיך נישט. כ'בין נאכאלץ frustrated. אבער קוק וואס איז יעצט געשען. איך האלט נישט טראמפ זאל יעצט change ן policy, איך האלט נישט טראמפ זאל יעצט באגיסן, זאל באגיסן אוקריין מיט missiles, און basically זיי געבן נאך אסאך מער weapons. דאס איז גארנישט קוק וואס איז געשען מיט איראן. יא. יא. מענטשן זענען busy טראמפ זאל נעמען זייער aggressive moves קעגן פוטין. וואס וואס האט ער געטון אויב נישט aggressive moves קעגן איראן? וואסארא פירות האט עס געברענגט? אז זיי בויען עס צוריק אויף? so וואס איז די point? דאס איז אמעריקע'ס דזשאב? יא, exactly. so מיין point, איך האב א question פאר דיך אויף דעם. איינער האט געפרעגט, actually אויף די פריערדיגע שמועס אונזערע, מען האט געשריבן אויפן קעפל אפילו, געשריבן ווער איז שולדיג, יא, מען האט גערעדט ווער איז שולדיג חלק, זאגט ער, איך וועל דיך זאגן ווער איז שולדיג. פארשטייסט? יעצט, אזוי האט ער געזאגט, איך וועל דיר זאגן, ס'איז כאילו מענטשן טראכטן אזוי, יעדער איינער טראכט אזוי, איך ווייס ווער איז שולדיג, ס'איז אזא obvious זאך, מען זעט, ס'הייסט, אוודאי זעט מען, קוק קוק עס אן וועסטו זען ווער איז שולדיג, יא? רוב חברה טענה'ן די זעלבע מיט די זעלבע confidence, זעלענסקי איז שולדיג! יא? אדער פוטין איז שולדיג! פון ביידע זייטן דאס איז זיין זייער קלער, אונז האבן נישט גערעדט, ווען מען זאגט ווער איז שולדיג האט מען נישט גערעדט ווער איז שולדיג אין די מלחמה obviously. מען רעדט ווער ס'איז שולדיג אז די מלחמה גייט אן. גייט אן, exactly, דאס איז exactly. ווייל אסאך מענטשן האבן אזוי געטייטשט wrong, אסאך מענטשן האבן געזאגט ווער איז שולדיג? האלט זאלענסקי שולדיג פאר די מלחמה? יא, הונדערט פראצענט, ווער איז שולדיג אין אויסציען די מלחמה? אבער יעצט אלע fingers point ן יעצט אויף פוטין'ס זייט, אויף רוסלאנד, מ'האט עס קלאר געזען, וואס איז געשען? די וואך האט פוטין'ס חברה ארויסגעלייגט א ווידיאו וואס איז געמאכט געווארן דורך AI, מ'האט קלאר געזען, די CIA האט עס דורכגעקוקט, AI, מ'זעט אפילו די קאר פארן אריין אזוי רואיגערהייט אין א fountain וואסער, און גארנישט געשעט צו דעם, ס'איז funny, און explosions, יא אן איי וואסער, און explosions געשען פון א drone, יא, און drones פארן אריין, ס' explode אבער ס'איז גארנישט געשען, איך ווייס נישט וואס ער מיינט, ווייל אונז האבן דאך געזען וואס איז געשען מיט א spark אין שווייץ, ס'האט געהארגעט 40 מענטשן, יא? so גראדע איין מדינת ישראל'דיגע פרוי איז דארטן געווען א בירגער א איד גראדע. צוויי. צוויי? איך געזען, but okay. יא, זאקא איז דארטן, whatever, איך ווייס נישט, ס'איז א געפערליכע מעשה. זאקא איז איבעראל דו ווייסט? שוין אמאל געהערט א story ווי זאקא איז נישט דארט? יא, איך ווייס. געדענקסט, איך ווייס, מ'רעדט פון זאקא, דו געדענקסט די גרויסע ערדציטערניש אין Turkey? יא, אוודאי. ווער האט אנגעפירט די rescue operation? זיי. זאקא. הונדערט פראצענט. און וויאזוי רופט יעצט מאדורא, נישט מאדורא, ערדואן, וויאזוי רופט ער יעצט? ערדואן. ערדואן, יא. יא. האט מורא'דיג הכרת הטוב זעה איך, נו. אוודאי. קיצור, anyway די point איז, ער איז next I guess? ערדואן איז נישט next, ערדואן איז זייער גוט מיט טראמפ. כ'ווייס. צו גוט מיט טראמפ, אבער okay. פוטין איז אויך גוט, אבער די point איז אז איך האלט אז די next, איך האב געשריבן אויף מיין קעפל ווער איז next, אזוי האב איך געשריבן היינט אויף די היינטיגע אונזער היינטיגע שמועס, די ברעכנדע נייעס, איך האב אנגעהויבן די ברעכנדע נייעס מיט דעם. איך האלט נישט ס'גייט זיין next. די reason פארוואס איך האלט נישט ס'גייט זיין next איז, נאכאמאל, כ'פרעדיק נישט קיין future, איך ווייס נישט וואס גייט געשען, ווייל next מאל אויב ס'וועט קומען א next איינער זאגן, שרגי געזאגט אויף On Edge אז, ניין איך זאג נישט, but usually ווען א מענטש צושניידט זיך מיט א מעסער, קען ער זיין היפש רואיג אז ער גייט זיך נישט צושניידן פאר נאך א האלבע יאר, מען צושניידט זיך נישט יעדן טאג, ס'איז געשען, געשעט נישט, דאס געשעט נישט, again אזוי ווי דו האסט געזאגט, ווען איז די לעצטע מאל ס'איז געשען? 35 36 יאר צוריק? except פאר טראמפ איז דאס נישט געשניידן קיין מעסער, פאר טראמפ איז דאס שפילן די lottery און ער האט געוואנען, ער גייט שפילן יעצט נאכאמאל, אדער קען זיין אז נישט, קען זיין ער האט שוין געוואנען, okay איך האב געוואנען איך גיי שוין נישט try ען נאכאמאל. אויף דעם זאגט מען, אויף דעם זאגט מען ימים חדשים שנים ידברו, מען וועט זען. יא, ימים חדשים שנים, זייער גוט געזאגט. אבער דו האסט געהאלטן מיט א point דא וועגן ווער איז שולדיג. ווער איז שולדיג, ניין מען האט שוין געענדיגט, מיין point איז געווען, ניין דאס איז געווען מיין point טאקע, יעדער האט גערעדט וועגן דעם, און איך האב סתם געוואלט קלאר מאכן פאר די עולם צוזאמען מיט דיר אז איך האב עס דורך געטון צוזאמען מיט דיר, מען האט גערעדט דא וועגן נישט ווער, אונז האבן נישט מחליט געווען ווער איז שולדיג, איך ווייס נישט דו געדענקסט אבער סוף פון די שמועס אונז האבן אונז נישט געהאט קיין ענטפער, נישט די point, דאס איז נישט געווען די point, די point איז געווען צו זען וואס די עולם טראכט און דורך צו שמועסן יעדער איינער'ס מיינונג און זען וויאזוי אונז קומען אריין דא אין אונזער מיינונג און וויאזוי ס'מאכט sense, אבער מען האט נישט געקומען קיין ענטפער, ס'איז נישט דא קיין, ס'איז נישט דא קיין קלארע ענטפער. מען קען צוענדיגן די topic מיט א פראגע. נו. א simple פראגע וואס איך האב געפרעגט. אבער א מינוט, פאר דו ענדיגסט צוענדיגן די topic מיט א פראגע, אבער וואס איך, מיין point איך וואלט צוקומען צו, sorry איך בין אליינס confused יעצט, אבער ניין איך האב מיך אליינס confused, אבער די point מיט די AI ווידיאו, spin די edge. spin די edge, זייער גוט, די spin, די AI ווידיאו וואס פוטין האט ארויסגעלייגט, האט ער שוין אויס, האט ער זייער קלאר געמאכט פאר יעדעם איינעם. ווער ס'האלט אויף די מלחמה. מ'האט געהאלטן פיינעלי ביי עפעס, זעלענסקי האט שוין מסכים געווען, ער האט שוין מסכים געווען צו חתמ'נען, ער איז שוין געווען גרייט, און באט ביי קומט די וועי ער מיט דו דעם ברענגסט ארויס זייער שטארקע פוינט יעצט, ווייל ווען ס'קומט טאקע צו די קוועשטען ווער איז שולדיג יא, און פארוואס דאנעלד טראמפ הענדלט פוטין אויף די וועג, די באקאנטע לאזונג פאפעט צו פוטין יא? יא. פוטין קען שפילן וועלכע געים ער וויל מיט טראמפ, פוטין קען שפילן וועלכע געים ער וויל מיט וועם, ער קען ארויסלייגן רעקארדירונגען וואס מאכט עס אויסקוקן וואס יעדער ווייסט אז ס'איז נישט, פוטין קערט נישט, ער קערט נישט. דאס איז די ער פראבלעם מיט קערט דעם נישט, מענטש, יא יא. דאנאלד טראמפ קען גיין אגרעסיוו, גייט נישט מאכן פוטין קערן מער, אפשר גייט עס מאכן פוטין קערן אסאך ווייניגער זיך צו פידלען אין דאס ענד, און נאכדעם וועט עס טאקע גייט עס זיין טאטעלי אגענסט אמעריקע פירסט נאך אויף אסאך א העכערע לעוועל, און איך איך ענדיגן די לאמיר ענדיגן די טאפיק מיט א סימפל קוועשאן וואס איך האב געפרעגט איבער גענוג מאל אויף מיינע שמועסן און ביזדערווייל איך זיץ נאך אלץ נאך ווארט אויף א ענסער ס'איז נישט געווען קיין איין מענטש וואס האט מיך געברענגט א ריעליסטיק ענסער. נו אז וואס? אויב האלטסטו דאנאלד טראמפ הענדלט דאס איז א פאפעט צו פוטין אז ער איז צו אגעין איך האלט אז ס'איז דא זאכן וואס טראמפ האט געזאגט אויף זאלינסקי וואס איז נישט אמת מ'קען אריינגיין אין יעדע קליינע דיטעיל און נוצן די קליינע דיטעיל צו פראוון די גאנצע פיקטשער איז ראנג וואס איז נארישקייטן כ'רעד ווען דו קוקסט אויף די אוועראלל פיקטשער און דו ביסט יעצט אין דאנאלד טראמפ'ס בענקל זאג מיך די אלטערנאטיוו. וואס וואלסטו געוואלט טראמפ זאל טון? געבן אסאך מער געלט פאר אוקריין? איז דא צוויי זאכן, נאמבער איינס, ניין, דאס איז נישט אמעריקע פירסט, נאמבער צוויי, ס'איז נישט דא קיין ריזען אין די וועלט פארוואס אמעריקע זאל פאנדן יענעמ'ס מלחמות, און נאמבער דריי, און נאמבער דריי, האט נישט ביידן געגעבן עפעס 300 ביליאן דאלער פאר אוקריין? פארוואס האט עס נישט געענדיגט די מלחמה? אבער פארוואס האט עס נישט געענדיגט די מלחמה? וועלכע זאך איז געווען דעמאלטס דיפרענט אז דעמאלטס האט עס מורא'דיג אויפגעטון און טראמפ איז אריינגעקומען ס'האט זיך געסטאפט? ס'איז די זעלבע קאנטיניועס געים. איך האלט ער שפילט א גוטן שאך געים יעצט, מען זעהט ער נעמט אראפ ווענעזועלע, ס'איז ווענעזועלע בעצם איז א סטראנגהאלד פאר רוסלאנד, אזוי ווי דו האסט פריערט אנגעהויבן, מען האט געסאנקשענט רוסלאנד, רוסלאנד קויפט אויל פון ווענעזועלע, זיי דארפן עס האבן, יעצט האבן זיי עס שוין נישט, יעצט גייט זיי קריפלען, נישט נאר זיי, איראן אויכעט. איראן איז איז אין טראבל יעצט, יא? זיי האבן נישט די ריסארסעס צו צו נעמען אויל פון זייערע אייגענע פלאץ יעצט, זיי האבן עס נישט. סאו, ס'איז שוין נישט דא. כ'מיין ס'דא א פוינט נאך שטערקער ווי דעם, ווייל כ'בין נישט, כ'גיי זאגן די אמת, כ'קען נישט די פונקטליכע דיטעילס אין דעם, כ'בין נישט זיכער רוסלאנד נעמט מורא'דיג אסאך אויל פון ווענעזועלע, איי עקשעלי דאנט טינק סאו. טשיינע? אויך נישט מורא'דיג ניין? אסאך. פון ווי נעמען זיי אויל? טשיינע, אגעין איך וויל נישט, כ'האב נישט ליב צו רעדן ווען איך ווייס נישט, אבער כ'ווייס, כ'ווייס אויב אויך כ'האב נישט נישט קיין קלאר, ביסט מיסטעיק, גערעכט. אויב כ'האב נישט קיין מיס. כ'מיין טשיינע האט אייגענע אויל אויב כ'האב נישט קיין מיסטעיק, טשיינע פארקויפט פאר רוסלאנד אויל. זיי קויפן אסאך אויל, וואס הייסט זיי קויפן? אה אה זיי אה זיי פארקויפן אויל פאר אפשר קען רוסלאנד. מען יעצט געוואר ווערן. מען קען געוואר ווערן, מ'קען יעצט קען מען יעצט טשעקן. געוואר ווערן. יא, אינטערעסאנט צו כ'האב וויסן נישט קיין טאקע. מיסטעיק, איך מיין אז טשיינע פארקויפט, גראבט אייגענע אויל און לאמיר פארקויפט זען פאר רוסלאנד. ווי טשיינע קויפט אויל. די עולם קען גיין אויף ריסעס יעצט. מען קען גיין אויף ריסעס. ניין, טשיינע קויפט אויל פון אסאך לענדער, די טאפ סופלייערס זענען רוסלאנד, סאודי אראביע, איראק מיט מאלעזיע און אמאן. אזוי אזוי זאגן זיי דא. רוסלאנד איז די טאפ. רוסלאנד איז טאפ. רוסלאנד האט אויל. סאו פארוואס. ניין, פרעג פון ווי רוסלאנד קויפט. לאמיר זען. יא, רוסלאנד און ווענעזועלע האבן אויל. רוסלאנד אינוועסט אין ווענעזועלע פיעלדס. אה, ווענעזועלע פארלאזט זיך אויף רוסלאנד'ס נאפטא. ניין, איך וויל וויסן פון וואס ווי. איז דאס? ווי האט. יא, ניין, אויף רוסלאנד. אינטערעסאנטע זאך, ווענעזועלע. ס'איז דא דיעלס. אבער ער גייט ווייטער גיין מיט דעם, ער גייט ווייטער געבן אויל פון ווענעזועלע פאר טשיינע, יעצט גייט יעצט גייט יעצט גייט טראמפ מאכן די געלט אויף דעם, דאס איז די פוינט. קארעקט, באט אגעין ס'איז נישט געשטאנען קיין קלארע ענסער. מינינג ס'איז דא זייער אסאך קאנטריס וואס מאכן דיעלס מיט אנדערע קאנטריס אין טערמס פון אויל, אין עקסטשעינדזש, עקשעלי קויפן אויל פאר די קאנטרי סורווייוועל, איי דאנט טינק נישט רוסלאנד און נישט טשיינע קויפן פון א ווענעזועלע. מינוט, א מינוט. און דארפסט דאך פרעג, ניין, דארפסט פרעגן יעצט, עז ווי ספיק. יא, דאס אמעריקאנער קעפטשער אוו ווענעזועלע, דאס איז די קוועשאן, שאדט עס פאר העלפ, אה, העלפ ראשע, לאמיר זעהן וואס טוט זיך דא. ער האט מיר געכאפט, זאגט ער אזוי, זיי האבן פארלוירן אן עליי, אוואדע, עקאנאמיק סייד, רוסלאנד האט אינוועסטעד ביליאנען דאלארן אין ווענעזועלע'ס ענערדזשי, דורך קאמפאניס אזויווי ראסנעפט, יא, און ס'איז אמעריקאנע בעקד גאווערמענט, יעצט די אמעריקאנע גייט גייט עס יעצט דאס גייען זיי מסתמא נישט געבן די דיעל פאר זיי, זענען עס אווער, ס'איז ביליאנען דאלאר, אסאך געלט פאר זיי, יא, זיי האבן פארלוירן אסאך פון דעם, זעסט דאך, זעסט דאך, יא, הונדערט פראצענט, הונדערט אוודאי גייט פראצענט. עס גייט שאטן פאר די אלע קאנטריס, נישט קיין שאלה. גרויסע, כ'זאג אבער די אסאך אויל, געלט, די אסאך ספעסיפיק געלט. אויל וואס רוסלאנד נוצט אדער וואס טשיינע נוצט, איי דאנט טינק עקשעלי קומט ספעסיפיקלי זיי פארלאזן זיך אויף ווענעזועלע, ווענעזועלע פראווייד זיי די אויל, איי דאנט טינק סא, זיי האבן ביזנעס דיעלס וואס. אמעריקע האט, יעדע יעדע קאנטרי האט דיעלס מיט אנדערע קאנטריס אין טערמס פון אויל ווייל ס'איז ליטערלי וואס קאנטראלט די מארקעט באט אבער אזא זאך זאל געשען, אבער אזא זאך זאל געשען אין יעצטיגע אמעריקאנער, ווייסט, מיין ווייב זאגט מיך גלייך מוצאי שבת, ווייסט, מ'מאכט הבדלה, און איך, זי געבט מיך א פרעג, זי זאגט מיך אזוי, ווייסט, די, אונז לעבן אין א funny וועלט, מ'וועקט זיך אויף איין טאג און געהעריג נארמאל, אלעס איז נארמאל, און בום! ער כאפט ניקאלעס מאדורו, וואס איז געווען? ער כאפט אים, אויפגעפיקט גענומען און פיניש. איינער האט מיר געזאגט זייער גוט, איינער זאגט מיר אז טראמפ האט געזאגט ביי זיין 11 אזייגער news conference, האט ער געזאגט אז ס'איז actually געווען גע scheduled פאר פיר טעג צוריק, און למעשה האט זיך עס נישט אויסגעארבעט, בקיצור so ער האט אפגעשטופט וועגן די וועטער, ער האט געזאגט וועגן די וועטער, עפעס די וועטער איז נישט געווען גוט, האט איינער געזאגט זייער גוט, ניין ס'האט גארנישט געהאט צו טון מיט קיין וועטער, ס'איז just נישט געווען שבת. ווייסט ס'גייט אלע זיינע זאכן געשען שבת. יעדע גרויסע נייעס געשעט שבת. אלעס געשען שבת, און איך ווייס פארוואס, ווייל ער וויל נישט מדינת ישראל זיין involved, דא האב איך proof פאר טאקער קארלסאן. Exactly. אדער טאקער קארלסאן וואלט געזאגט אז ער טוט עס נאר אז מ'זאל מיינען אז מדינת ישראל איז נישט involved, אבער אמת'דיג טוט ער עס נאר אונז אויסצושפילן מ'זאל נישט כאפן זיי זענען involved. Exactly, אה, אה, דאס גייט שוין זייער טיף. ערשטע מאל כ'נעם מיך אן פאר טאקער. נו. וואס האט מען געהאלטן מיטן א point? אה, די messaging point. די messaging point, יא. נו, דו האסט שוין גערעדט, האסט שוין גערעדט וועגן די messaging point. Literally יעדע איינציגסטע זאך וואס א פרעזידענט טוט, נישט וואס א פרעזידענט טוט, ווי א פרעזידענט קומט אן צו power, אלעס האט צו טון מיט איין ווארט און ס'איז messaging. די ביידען העריס האבן ארויסגעגעבן די ערגסטע messaging ever, זיי האבן נישט געזאגט וואס די voters ווילן הערן, און זיי זענען אנגעקומען צוריק אין basement, יא? ווי זיי זענען אנגעקומען, יא exactly, יא. קיינער הערט שוין נישט פון זיי. טראמפ, נישט קיין חילוק צו דו האלטסט יא גוט נישט גוט policy, צו ער טוט עס צו ער האלט ווארט, ס'איז א conversation פאר זיך, די messaging וואס ער האט געגעבן איז געווען וואס אמעריקאנער געוואלט הערן, וועגן געלט, וועגן security, וועגן crime, די אלע זאכן, יא? יא. אלעס ווערט געפירט ביי די message וואס מען באקומט, און דאס וואס טראמפ האט יעצט געטון איז א עקסטרעם powerful message, ווייל וואס טראכסטו leaders טוען? א leader ווי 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 שי דזשינפינג. וויאזוי הייסט ער דארטן אין איראן? אין איראן, כומעיני. כומעיני. יא. א leader ווי פוטין, א leader ווי דזשינפינג אין טשיינע מיט טייוואן, קים דזשאנג אן. יא. וואס טוען זיי א גאנצן טאג? זיי טראכטן אייביג ווען ס'קומט צו מלחמה, ווען ס'קומט צו אנגעצויגנקייטן. ווער גייט זיין מער powerful? זיי טראכטן אייביג ווער איז אונזער גרעסטע threat? און וויאזוי קען מען אויסרעכענען like ווי ווייט די threat וואלט געגאנגען און ווי נישט, meaning. ווי קען מען defend ן זייערע threat? וואס איז די ווייטסטע אונז קען מען walk ן ווי אונז דארף מען זיך דא אפשטעלן יא? און טראמפ האט יעצט געגעבן א message איז דו קענסט אין ערגעץ נישט walk ן ווייל דו ווייסט נישט וואס מיין נעקסטע step וועט זיין אז whatever דו האסט געטראכט איך גיי טון מיט ווענעזועלע דאס איז נישט געווען אויפן list נאר כ'בין דיר געקומען ווייזן אז שפילסט מיט מיר א game איך איך מיין עס זייער ערנסט און און זיי ציטערן, דאס דעם, זיי האבן מורא פון אים, זיי האבן זייער מורא פון אים. So irrelevant וואס טראמפ גייט יא טון מיט רוסלאנד, וואס ס'איז נישט קיין חילוק וואס זיינע policies גייט actually זיין, די messaging דא איז געווען extremely powerful וואס דאס אליינס טוט מורא'דיג אסאך אויף. Expect איך יעצט אז רוסלאנד זאל קומען צו טראמפ און זאגן אז כ'בין גרייט פאר א deal? ניין, ווייל די reason פארוואס טראמפ נעמט נישט קיין aggressive moves אנטקעגן פוטין אין מיין opinion איז ווייל דאס איז נישט וויאזוי א דיקטעיטאר ארבעט. די איינציגסטע מהלך איז די opposite וועג, so כ'האלט נישט אז סטראשענען אדער א messaging וואס איז כמו סטראשע גייט ברענגען פוטין, פונקט פארקערט ס'וועט מאכן פוטין שטערקער אין א וועג פון צוריק fight ן. ער דארף אים אראפברענגען צו די פיס, אזוי ווי ער טוט יעצט מיט די economy, מיט די economy, that's it. ס'גייט either געלונגען, דאס געשעט צו כומעיני, ס'גייט either נישט געלונגען. דאס געשעט צו כומעיני יעצט, מען ווארפט אים אונטער, די לאנד אליינס. לאמיר טאקע רעדן אביסל פון כומעיני, די פראטעסטן דארטן. אבער א מינוט, פאר דו גייסט אריין צו כומעיני, א second, כ'האב איין זאך, איין point צו ארויסברענגען, יעדער דיקטעיטאר, דו האסט יעצט געזאגט א מורא'דיגע point, קוק אויף אחשורוש למשל, קוק אויף, לאמיר זיך צוריק גיין אין history, יא, א דיקטעיטאר, פרעה, וואס האט אים געברענגט צו די פיס? פרעה פוטין וואס עס match ט. יא, וואס געברענגט צו די פיס ווען ער האט שוין גארנישט געהאט, מכות, יא, די אייבערשטער געווארפן מכות אויף אים, מ'האט אלעס צוגענומען. מ'האט אים אלעס צוגענומען. מ'האט נישט, מ'האט אים נישט, מ'האט אים נישט געהארגעט. מ'האט, מ'לייגט די מענטשן אין א position ווי דיין יא אדער דיין ניין איז שוין irrelevant. Exactly, און דאס געשעט יעצט צו כומעיני, ברענגען עס צו כומעיני, ס'גייט יעצט פאר פראטעסטן, כ'האב שוין אראפגענומען די נייעס מיט זעקס טעג צוריק, און אנגעהויבן אז אז ס'גייט זיין פראטעסטן, ס'איז שוין דא פראטעסטן, ס'איז שוין געווען אסאך פראטעסטן, אבער די second ס'איז געשען, די ערשטע טאג האט מוסאד ארויסגעלייגט א message אויף זייערע פערסישע account, זאגן אז אונז זענען נישט נאר דארט מיט מיט ענק אין הארץ, אונז זענען אויך דארטן אויפן באדן, אויף די ground אליינס, און ס'איז ס'איז געווען, ס'איז גלייך ארויפגעקומען צו מיך א, איך האב געדענקט, כ'האב אמאל געליינט א book, ערגעץ ווי עפעס א ביכל, אויף ניטל נאכט האב איך געליינט א book, אז די מוסאד האט אמאל אריינגעלייגט שוין מענטשן אין די רעגירונג אין אין איראן, כדי צו צו אונטערברענגען זייערע, יא יא, eventually אונטערברענגען. יעצט, איך האב א פאר וואס האלטסטו גייט טאקע, וואס וואס גייט יעצט פאר דארט אין איראן? קענסט אונז אביסל געבן א באריכט וואס גייט פאר? וואס by the way, פארן אריינגיין אין איראן, just צוריק צו גיין צו די messaging point, וואס האט די מוסאד געמיינט מיט זייער, מיט וואס זיי האבן געזאגט אז אונז זעמער דארטן on the ground? ס'איז געווען די 12 טעג מלחמה, יא, האט זיך ארויסגעשטעלט זיינען actually דארטן געווען, יא? יא. So, בעסטע זאך וואס זיי קענען יעצט טון, איז אריינלייגן איראן אין א panic פון ארויסגעבן messaging. יא. קיינער ווייסט נישט צו זיי actually דארטן אדער נישט, יא? יא, מסתמא נישט, מסתמא נישט. מסתמא יא, מסתמא נישט, כ'מיין כ'וואלט נישט געווען surprised, אבער again, נישט קיין נביא, so far. יא, so. איט אלל גאוס בעק צו איין פלאץ, מעסעדזשינג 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 קען מורא'דיג אסאך אויפטון ווייל יענער ווייסט נישט, יענער גייט אריין אין אזא פריז פלאץ לייק יא. איז ער יא דא איז ער נישט דא כ'האב נישט קיין אהנונג, גייט ער עס יא טון גייט ער עס נישט טון, ער האט עס דאך געטון מיט מאדורא קען ער עס טון מיט מיך. עקזעקטלי. יעצט וואס ס'גייט פאר אין איראן, ס'גייט פאר פראטעסטן אבוויעסלי. יא דאס ס'איז יא אינטערעסאנט. נישט קיין דזשאוק ס'איז געפערליך ביי די וועי. יעצט זייער אסאך פון דעם ווען דו גייסט אריין אין אזא מין נייעס, זייער אסאך פארט אביסל אראפ פון די טרעין טרעקס צו חלומות וועלט. די מוסד איז זיכער אינוואלווד, די סי איי עי איז זיכער אינוואלווד, און זיכער גייט די גאווערמענט אראפפאלן און קוקן די וועסט זעהן, אגעין, קען זיין, באט קען אויך זיין אז נישט. יא. סאו האבן מיר געהאט פראטעסטן אין איראן בערך צוויי יאר צוריק אין טווענטי טווענטי טו, און ס'איז געווען עקשעלי ווילדערע פראטעסטן אנגעהאלטן פאר אסאך לענגער ווי יעצט, כ'מיין ס'האלט נאך יעצט אינמיטן, כ'ווייס נישט ווילאנג ס'וועט אנהאלטן באט עט דיס פוינט יא. לענגער ווי יעצט יא. יא. און זייער אסאך מענטשן זענען דעמאלטס געווען, ס'איז זיכער די מוסד, ס'איז זיכער די סי איי עי, און מ'גייט אראפווארפן א רעזשים, מ'האט ס'האט געטרייט. ארויסגעשטעלט, ס'האט זירא געהאט צוטון מיט דעם. יא. ס'האט נישט געהאט קיין שייכות. יעצט קענסטו קומען זאגן אז עקשעלי איז יא געווען די סי איי עי און ס'האט געפעלט? אדרבה, פרואוו מיך עס, כ'מיין. נאכאמאל, טווענטי טווענטי טו איז טראמפ נישט געווען געס הו געים איז פרעזידענט. פאר פרי. טווענטי טווענטי טו איז טראמפ נישט געווען פרעזידענט, יעצט איז ער פרעזידענט, ס'קען זיין אז. איך רעד נישט פון טראמפ, איך רעד פון די אמעריקאנ די מדינת ישראל גאווערמענט און די אמעריקאנע גאווערמענט צוזאמען, די סי איי עי. יא, אבער יעצט יעצט. כ'מיין טראמפ איז נישט געווען גאווער טראמפ איז נישט געווען פרעזידענט ליטערלי ביי אלע אנדערע פריוון וואס אמעריקא האט געטרייט אראפצואווארפן טשעינדזשן רעזשימס, באט יא. יא, אמת, אבער יעצט איז ער יא, און יעצט האט ער אראפגעווארפן א רעזשים, ער האט געהעריג אראפגע. קארעקט. יא. סאו. באט יעצט האט ער נישט סופארטעד אראפווארפן א רעזשים. יעצט האט ער אפגעפוצט מיט די רעזשים. ניין ליטערלי. ער גענומען די רעזשים מיט זיך. ער האט גענומען די רעזשים אריין. אריין ביי זיך אין בונקער. יא. וואס איז א, אגעין מענטשן באגרייפן נישט די לעוועל. יא יא יא, קיינער כאפט נישט וואס ער, אבער ער איז אנפרעדיקטעבל, ער מאכט מיך לאכן, ווייל ער מאכט אזעלכע, ער מאכט קאמעדי שאוס, יעדן טאג מאכט ער עפעס אנדערש, און ער ווייסט, פרייטאג האט ער גערעדט וועגן זיין עספרין יא, ער האט דערציילט פאר די עולם זיין דרוז אויף זיין הענט, ער נעמט עספרין ווייל ער הערט נישט די דאקטערס, גראדע איך האב גערעדט מיט איינעם וועגן דעם, יענער טענה'ט אז די אמת איז אז עספרין איז נישט איז גוט פאר אים, ווייל א מענטש ווי אים אין זיין עלטער יא קען עס צוקומען צו די הארץ, אז ער נעמט בלאד טינערס א גאנצע צייט, ער פראטעקט זיך פון האבן א הארץ אטאק, סאו קען זיין ס'איז גוט פאר אים, כ'ווייס נישט, ס'קען נישט שאטן זיין לעבן דאס איז זיכער, לויט ווי לויט מעדיקל ער רעקארדס. מאכט אזא דיעל, זיין הארץ מיט זיין הענט, יא, די הענט האט געוואנען. די הענט האט געוואנען, עקזעקטלי. ער געט די הענט אסאך פאר מענטשן ווייסט. עניוועי, די פוינט איז אז צוריק צו גיין צו לענינינו, צו ענדיגן די שמועס טעקניקלי, מ'קען עס ענדיגן ווייל ס'דא אסאך צו רעדן נאך, אבער איין זאך וואס עס דרוקט מיך אויף די הארץ זייט אנגעהויבן די שמועס, כ'האב נישט גערעדט פון דעם, כ'האב עס נישט דערמאנט, טשיינע מיט טייוואן, מ'האט גערעדט אז טווענטי טווענטי סעווען גייט קומען א מלחמה. איך ווייס, מ'וועט רעדן פון איראן, איראן ווייסט. איראנער פראטעסטן. פראטעסטן. ס'האט אנגעפאנגען רעדן יעצט באט. אבער אבער כ'האב איך ווייס, יו נאו וואט, אקעי, כ'וועל דיך לאזן רעדן פון איראן, נאו פראבלעם. ניין ס'איז נישטא קיין מורא'דיגע זאך, מורא'דיגע אסאך מ'וועט רעדן פון טייוואן מיט טשיינע נאכדעם, אקעי. די אינטערעסאנטע חלק דא איז אזוי, נאמבער איינס אז די פראטעסטן האבן אויסגעבראכן בעיסיקלי די זעלבע צייט וואס ביבי איז געקומען צו טראמפ, וואס איז אינטערעסאנטליך אז ער קומט דא אהער די פיפטע מאל שוין, און אלל אוו א סאדען פראטעסטן ברעכן אויס, און ס'איז געווען זייער אסאך ריפארטערס, און עקשעלי רעלייעבל ריפארטערס, וואס זאגן שוין פאר זייער א לאנגע צייט דזשאסט ווארט אביסל דו וועסט זען פראטעסטן קומען ווייל מ'גייט אראפווארפן די רעזשים. וויטש איז אינטערעסאנט צו זען אז די פראטעסטן האבן עקשעלי אויסגעבראכן. יעצט פון די אנדערע זייט אויב דו דארפסט גיין קוקן מיט א לאדזשיקל חשבון פארוואס די פראטעסטן געשען. איז עס טאקע אלעס איז געגאנגען גוט אין איראן און דזשאסט מ'וויל אראפווארפן די רעזשים? ס'איז דא זייער א לאדזשיקל סיבה פארוואס אזא זאך זאל געשען וואס האט זירא שייכות מיט סי איי עי, זירא שייכות מיט מדינת ישראל, מוסד, גארנישט. נישט מיט נוקלער, נישט מיט באליסטיק מיסילס. גארנישט. די עקאנעמי דארטן איז אין די ערד. יא. און די עקאנעמי איז אין די ערד מיינט אז א עווערידזש פעמילי אין איראן קען נישט סורווייוון. יא. ס'איז אווער. וואס געשעט דעמאלטס? גייסט ארויס אין די גאסן. יא. כ'דארף געלט. אבער דו קענסט כ'דארף נישט קומען עסן. זאגן אז אוודאי מדינת ישראל און אמעריקע האבן געהאט א גרויס חלק אין ברענגען די עקאנעמי צו וואו ס'איז יעצט אז די חברה זאלן ארויסקומען, באט צו זאגן ווי כאילו אז די פראטעסטן איז אז מדינת ישראל אדער אמעריקע שטייט ביהיינד זיי האבן ארויסגעשיקט די פראטעסטער אויפן גאסן, קען זיין. יא, אבער ס'איז נישט. כ'וואלט נישט געווען סורפרייזד, אבער ס'איז נישטא קיין פרוף אויף דעם. די מצב עקאנעמי איז טעריבל דארטן. סאו אין אנדערע ווערטער טאטאל וואס איך זאג איז, אלעס דא קען זיין, די איינציגסטע זאך וואס דו קענסט טון איז זיצן און ווארטן און פאלאוען און זען אויב ס'וועט אנקומען צו א רעזשים טשעינדזש. ס'איז דא גארנישט וואס אינדיקעיט אז דא קומט א רעזשים טשעינדזש, א רעזשים טשעינדזש, דאס איז שוין געווען אין היסטערי אין איראן גענוג און נאכאמאל פראטעסטן, וויילענט פראטעסטן, פראטעסטן וואס איז געווען אסאך ערגער ווי די יעצטיגע פראטעסטן, ס'האט זיך געענדיגט מיט גארנישט. סאו מ'וועט זען. וואס גייט זיין מיט די אידן דארטן טאקע? איך דארף פרעגן אברהם און שווארץ. נאכדעם דארף מען האלטן א אויג אויף די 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 אויף מדינת ישראל מיט איראן צו ס'וועט קומען א אטאק דארטן. ווייל ס'איז קלאר אז איינע פון די ריזענס פארוואס ביבי איז אהער געקומען איז פאר אביסל גרין לייטס. גרין לייטס, צו זיך רוקן יא, אביסל ווייטער. גרין, געב מיר נאך גרין מיט לייטס. חיזבאלא, מיט איראן, מיט כאמאס, די סעקאנד פעיז. דו אסאך צו האלטסט רעדן. דו האלטסט אז ווענעזועלע האט עפעס א שייכות געהאט מיט מדינת ישראל אדער גארנישט? זירא. וואס מיינסטו אין טערמס פון וואס? עה, געהאלפן מיט אינטעלידזשענס מיט זאכן? גארנישט. נאו. סאו אקעי, לאמיר לאמיר ארויסגיין פון די ענין. מיינסט יא, צו מדינת ישראל געהאלפן אמעריקע מיט יא יא אינטעלידזשענס? יא. גיי ווייס. סאו בעיסיק, צוריק גיין צו צו טייוואן מיט טשיינע, צו די קוועסטשן כ'האב פריער געהאט פרעגן. נו. צו גייט, דו האלטסט אז שי דזשינפינג איז גייט עס גיין א מלחמה יעצט? אדער ער ווארט ביז טראמפ גייט ארויס פון אפיס? סאו זיין זיין מיליטערי עקסערסייזעס דארטן, זיין נעוועל עקסערסייזעס ער האט דארטן די נעווי אלל די טיים, גייט שוין אן פאר יארן יארן לאנג. מענטשן האבן זיך יעצט אויפגעווארעמט, וואס איז יעצט געשען? וואס איז יעצט אנדערש ווי. מ'האט עס דעמאלטס ריפארטעד פונקט ווי יעצט, נאר. נאר ווייל די וועלט האט זיך אזוי סאך געטשעינדזשט מיט אזויפיל אנגעצויגנקייטן, איי געס באקומט עס מער דעקונג, מענטשן קוקן עס מער אן, און נאכאמאל ס'קען זיין אז ס'איז אביסל צו א העכערע עקסטענט ווי ס'איז געווען, מיינט די קאנצעפט פון דעם איז נישט ניי, ס'איז נישט אזוי ווי טשיינע איז געווען שטיל מיט טייוואן ביז יעצט און אלל אוו א סאדען האט מען אנגעפאנגען זעהן, ניין דאס איז נישט די קעיס. צו איך האלט אז שי דזשינפינג וואלט געוואלט אייננעמען טייוואן? אבסאלוטלי הונדערט פראצענט. צו איך האלט ס'גייט עווענטשעלי עט סאם פוינט געשען? מאסט לייקלי. כ'גלייב שווער ער גייט נעמען די ריסק מיט טראמפ. אגעין, גיי ווייס, נישט קיין פרעדיקשאן. יעצט זיכער נישט. נאכן זען וואס יעצט געשען גייט ער עס נישט טון. פארט פון די מעסעדזשינג, פארט פון די מעסעדזשינג פון ווענעזועלע איז זיכער געפארן דירעקט צו טשיינע, און כ'גלייב די מעסעדזש וואס ריסיווד. אזוי וואלט איך געגעסט. אבער יעצט קען זיי פארקויפן אויל פאר טשיינע. טראמפ עקשעלי געפרעגט געווארן. טראמפ איז געפרעגט געווארן די וואך, יא? יא. וועגן טשיינע און טייוואן האט ער געזאגט ער גייט ער גייט עס נישט טון, די עקסערסייז גייט שוין אן פאר יארן לאנג, טראמפ האט עקשעלי געזאגט ליטערלי די פוינטס וואס איך האב יעצט ארויסגעברענגט. יא איך ווייס איך ווייס. אדער האב איך אדער האב איך געזאגט די פוינטס וואס טראמפ האט ארויסגעברענגט. איינער פון ענק אבער דו האסט גערעדט מיט אים אדער ער האט גערעדט מיט דיך, איך ווייס א בחינה פון וואנאסני, ס'גייט אהער און צוריק. יא. סאו בקיצור צוריק צו גיין צו שי דזשינפינג, טאקע איך טראכט יעצט טשיינע דארף יעצט צוקומען צו אמעריקע ווייל זיי קויפן דאך אסאך אויל פון ווענעזועלע, וואס ביי די וועי דער שטעלט עס צוריק צאם מיט די טעריפס, יא? יא. אלעס איז דאך געווען צו אייסאלעיטן טשיינע, צו אפטון סערטען לענדער, יא. וואס די פאטש פאר ווענעזועלע עפעקט דאס אלעס אויך. יא. טשיינע לויפט בעצם אויכעט אויס פון געלט, זיי זוכן וועגן דעם דארפן זיי טייוואן, זיי לויפן אויס יעצט פון געלט, זיי דארפן, אמעריקע האט זיי געהעריג כ'מיין געלייגט אין פעקל יעצט, פארשטייסט? די גאנצע. פארוואס זאגסטו זיי לויפן אויס פון געלט? אקעי, ווייל די ביזנעס מיט טשיינע און אמעריקע איז געווען די גרעסטע, אמעריקע איז געווען די גרעסטע קאנסומער פון טשיינע. קארעקט. די גרעסטע קאנסומער. קארעקט. און האט זיי יעצט וויי געטון מיט טעריפס, מיט זאכן, ס'הייסט. הי הערט דעם, ביג טיים. איך האב נישט געזאגט, איך האב נישט געזאגט אז טשיינע דארף דיעלן מיט די טעריפס, אבער צו זאגן אז טשיינע לויפט אויס פון געלט מיין איך איז אביסל א שטארקע סטעיטמענט. ניין, ס'נישט איך האב עס געזאגט, איך האב עס געהערט, איך האב עס געהערט, ניין, אקעי, איך מיין נישט זאגן לויפן אויס פון געלט אזוי פון א וועג ווי איראן לויפט אויס פון געלט. ניין, ניין, זיי האבן, זיי האבן א, ווי זאגט מען, ס'איז עקספייערט, זיי האבן געציילטע טעג. זיי האבן געציילט, טשיינע האט געציילטע טעג. איך וואלט עס אנגערופן, ס'איז דא א גליטש ארויף און א גליטש אראפ, דאס איז אויפן גליטש אראפ, באט ס'איז נאך אנפאנג פון די גליטש. עקזעקטלי, אבער ס'איז זיי, אבער שי דזשינפינג זעט עס, דאס איז מיין פוינט, ער זעט עס, און ער וויל נישט, ער וויל נישט ס'זאל פאלן, מילא וועגן ער דארף יעצט צוגרייטן, אקעי, טייוואן, ווער איז נעקסט, עס דארף מען זיין פאוערפול, אמעריקע נעמט איבער די וועלט, ס'איז דעינדזשערעס פאר מיך, פארשטייסט? מיינינג, דזשאסט צו לייגן זאכן אין פערספעקטיוו, וואס איך מיין צו זאגן אז די סטעיטמענט אז טשיינע לויפט אויס פון געלט, טשיינע איז ליטערלי די נאמבער וואן קאמפעטישאן מיט אמעריקע, ווען ס'קומט צו עניטינג, AI מיט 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 אינאוועישאן, וואטעווער ס'זאל זיין, סאו סאו אונז שטייען מיר יעצט ביי א פלאץ ווי ליטערלי אויב מ'לייגט ארויף טשיינע אויף א וואגשאל מיט אמעריקע, ס'וואלט נישט געווען אמעריקע אזוי, ס'וואלט נישט געשען, יא? ס'וואלט נישט געווען א פלי אראפ, סאו מ'רעדט דא פון די מאסט, ליטערלי פון איינע פון די מאסט פאוערפולסטע קאנטריס אויפן וועלט. וואס גייט זיין מיט די דיעל מיט טשיינע למעשה? וואס טראמפ האט געחתמעט, וואס גייט חתמען מיט טשיינע, אדער האט געחתמעט מיט טשיינע, איך ווייס נישט ווי עס האלט אפילו. קען זיין דאס איז די סיבה פארוואס טראמפ האט אטעקט אין ווענעזועלע, מ'זאל נישט רעדן פון די דיעל. יא, אבער פרימיומס זענען. איך האב נישט געזען, איך האב נישט געזען קיין עכטע דעוועלאפמענטס אין טערמס פון די דיעל, מ'וועט זען. אינטערסאנט. עניוועי, שרגי, שכוח פארן ארויפקומען נאכאמאל. האסט נאך האסט נאך עפעס א מעסעדזש פאר די ציבור? נאכנישט? איך קען רעדן פאר נאך א וואך, אבער. יא, ס'איז נאך אסאך צו רעדן. ס'איז דא שבת אינמיטן, ס'איז דא שבת אינמיטן. און נעקסטע שבת ווער גייט דעמאלטס, וועלכע לירה וועט מען דעמאלטס כאפן? לאמיר נישט. עקזעקטלי, עקזעקטלי. לאמיר ווארטן. אונז דארפן מאכן נאך א שמועס שרגי, איך גיי נישט אויף אויף דיך אזוי שנעל. סאו אם ירצה השם אונז האבן נאך אסאך צו רעדן, ס'איז נאך א סאבדזשעקט, איך מיין ס'גייט ארויפקומען די וואך נאך דריי סאבדזשעקטס עט ליעסט, ברעכנדע סאבדזשעקטס, אזוי פיל איך. איראן איז א פאסיביליטי, יא יא, ס'דא אסאך. חיזבאלא איז א פאסיביליטי, סעקאנד פעיז מיט חאמאס איז א שטארקע פאסיביליטי. עקזעקטלי, עקזעקטלי. און חוץ פון דעם, יו נעווער נאו. יא, עקזעקטלי. אבער איין, איך מוז ענדיגן מיט איין נארישקייט, איך האב עס האט מיר געדרוקט די שבת, איך האב געליינט פון נו די דזשאנאטאן פאלארד, יונתן פאלארד, ער האט גערעדט וועגן עפעס אפארטהייד האט ער גערעדט, יא, ער האט געטענה'ט אז די מדינת ישראל'דיגע גאווערמענט טוט עפעס א משוגענע זאך זאגן זיי, זאגט ער, אזוי טענה'ט ער, נתניהו מיט ישראל כץ האבן ביידע דעפענס מיניסטער, דעפענס מיניסטער ישראל כץ האבן מחליט געווען יעצט צו איינשטעלן אין עריע עי, יא, איינשטעלן יעצט באוואפנטע פאלעסטיניענס, באוואפנטע פון די פאלעסטינע, פון די פאלעסטינער חברה אליינס, זיי געבן געווער און זיי זיי זאלן זיין סעקיוריטי דארטן. זיי, ער טענה'ט זיי זענען משוגע, זיי זענען קוקו, זיי ברענגען אריין, זיי בויען אויף טעראר אינפראסטראקשער, און דאס איז די פאקט אז די עולם כאפט נישט אז קאטאר, בעצם די גאנצע פאנדינג פון קאטאר איז ווערט געשטיצט דורך מדינת ישראל צו פאנדן כאמאס. אקעי סאו ווען, כ'על דיר געבן דזשאסט א סימפל ענסער. יא. ווען יעצט ווען ביבי איז אהער געקומען איז געווען זייער אסאך ריפארטס אז ביבי האט געזאגט פאר זיינע מענטשן דארטן אין די גאווערמענט אז ס'איז דא געוויסע זאכן וואס טראמפ פארלאנגט איך זאל טון וואס איך ווייס ענק סופארטן עס נישט און איך סופארט עס נישט באט אין ארדער מיין רילעישאנשיפ מיט טראמפ זאל גיין אויף א וועג וויאזוי אונז קען מיר בענעפיטן גאוינג פארווערד העל איך אים מוזן נאכגעבן געוויסע זאכן איינע פון די איינע פון די זאכן וואס אגעין איך ווייס נישט וואס איז געבליבן מיט דעם אבער די רעפארטס עטליעסט האט עס געזאגט איז די ראפא בארדער די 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 וויאזוי רופט מען עס דארטן? מצרים מיט ראפא? יא די די כ'ווייס וואטעווער ס'הייסט נו. פילאדעלפיע בארדער. פילאדעלפיע בארדער יא. יא וואס. איי ווי קומט אריין פילאדעלפיע אין מצרים? אקעי דאס ווייס איך שוין. מ'האט אריינגעלייגט א מיניטשער פון פילאדעלפיע. די פוינט איז, די פוינט איז אז. סתם א דזשאוק. א וויץ, א מילתא דבדיחותא. א קארני דזשאוק, נו. נארמאל איז א מילתא דבדיחותא פארן אנפאנגען, היינט איז עס פארן ענדיגן. נו. באט די פוינט איז אז טראמפ, אז ביבי צו זיי אבוויעסלי וויל עס נישט עפענען, דארטן איז געווען די פלאץ ווי מ'האט אריינגעשמוגלט ווי כאמאס האט זיך אויפגעבויט, באט ער האט געזאגט אז ס'קען זיין עטליעסט פאר א שארט פיריעד אוו טיים וועט מען עס דארפן דארפן נאכגעבן פאר טראמפ, מיענינג אז ס'דא זייער אסאך זאכן וואס מדינת ישראל קען טון וואס אויב דו גייסט אנקוקן די זאך אליינס קוקט עס אויס ווי wow זיי בויען טעראר, אדער די פאקט אז מדינת ישראל האט ליטערלי געפאנדט כאמאס, יא, קענסט עס אנקוקן פון איין זייט ווי האסט געפאנדט טעראר ס'איז געווען די גרעסטע מיסטעיק, און ס'איז געווען די גרעסטע מיסטעיק ווייל אונז ווייסן מיר וואס איז געשען נאכדעם, יא? אבער עט דעט פוינט האבן עס מענטשן, די חשבון איז געווען אז מ'האט זייער שטארק געוואלט סעפערעיטן כאמאס פון אנדערע טעראריסט פעקשאנס, טעראריסט ארגאניזעישאנס, וואס איז א לאדזשיקל חשבון צו מאכן, יא? סאו, סאו, כ'זאג סתם אז, כ'ווייס נישט, אגעין, כ'בין נישט אין די מדינת ישראל קעבינעט צו וויסן עקזעקטלי וואס זייער חשבון איז, באט זייער אסאך מאל ווערן געטון געוויסע מאווס וואס א פליישיג אויג קוקט עס אן און זאגט, דאזענט מעיק סענס, באט זיי זענען אסאך מאל געפארסט, עספעשעלי ווען ס'קומט צו די וועסט בענק, ווען ס'קומט צו יענע גאנצע געגנט ווי די וועלט קוקט מיט אזעלכע גרויסע אפענע אויגן, וואס ס'לעיבלט זיי איין וועג אדער די אנדערע, אסאך מאל דארפן זיי נעמען געוויסע סטעפס דזשאסט צו פריווענטן, צו פריווענטן, יא. אקעי, סאו אין אנדערע ווערטער לאמיר ענדיגן מיט אונזער ספאנסער היינט, די היינטיגע ספאנסער איז ווענעזועלע אום פסח, געפירט דורך וועמען? טיפיקעל סגייט געשען. כ'האף מאדורא האט דיך געשיקט די קוויק פעי פאר שבת. די עולם גייט זיך יעצט נעמען פארן קיין ווענעזועלע, סגייט זיך טון דארטן חבד שלוחים מיט רעסטעראנטס, די עולם זאל זיך צוגרייטן, דאס גייט געשען, נישט אזוי שרגי? ווער ווייסט, די נעקסטע ספין די עדזש קען נאך זיין אין ווענעזועלע. יא. כ'האב סתם, ס'נישט דא קיין ספאנסער. עניוועי, כ'האב נאר געמאכט א דזשאוק, סארי, כ'וועל עולם נישט נעמען ערנסט, ס'נישט דא קיין פסח ווענעזועלע דערווייל, דערווייל, וואס איך ווייס נישט. ניין, ס'איז א, כ'האב עס ליב. די היינטיגע ספאנסער איז, ס'איז נישט דא קיין ספאנסער. יא דא, בראטערבייט. אקעי, בסדר, שקויעך. הצלחה רבה, כל טוב, שקויעך חברה, האטס מיך און זייטס מיך, און א גוטע וואך. א זיס וואך. א גוטע וואך, יא. נעקסטע מאל. האלטס מיט די וויכטיגע נייעס פון טאג יעדן טאג אן עדזש. צוגעשטעלט צו אייך דורך אידיש טווענטי פאר, די איינציגסטע כשר'סטע פלאטפארמע פאר נייעס אויפן וועבזייטל אדער אויפן עפפ. פאר פידבעק און עד פלעיסמענט גייטס ארויף אויף onedgenews דאט קאם אדער אימעילטס מיך אויף onedgenews עט דזשימעיל דאט קאם אדער קאלטס עיט פאר פייוו סיקס סעווען וואן וואן סעווען סעווען פייוו. בשורות טובות בלייבט אינפארמירט און בלייבט אן עדזש.